בכלל אז ס'קומט דער יום טוב פון ה' טבת, האט דאך דער רבי געמאכט הגבלות וואס מען זאל רעדן בקשר מיט דעם יום טוב. ובכלל אז ס'טרעפט זיך א יום טוב אז ס'קומט פורים זאגט מען הייבט מען אן ויהי בימי אחשורוש. אבער בקשר צו ה' טבת האט דער רבי טאקע באווארנט דעם ענין אז הגם ביי פורים איז דא דער ענין פון ויהי בימי אחשורוש, מען דערציילט די גאנצע מעשה ביז מען קומט צום נס, אבער ה' טבת האט דער רבי אינגאנצן שולל געווען מען זאל רעדן וועגן די פרטי הענינים, און דער רבי האט געזאגט וויבאלד אז אחשורוש און עשו איז דאך אמורים בפרשה, דאס ענין וואס ברענגט זיך אראפ אין תורה, אבער דא רעדן וועגן די ענינים דאס איז שטות, און דאס וועט נאר מגרה זיין דעם יצר הרע וכו', אלע קענען דאס זען דעם רבינ'ס שיחה אין ויחי תשמ"ז, און דער רבי האט נאר אויכעט באוויזן די וועג וואס דארף מען זיך קאכן ה' טבת און וואס דארף מען פארברענגען ה' טבת, וואס דאס איז דער ענין, די נקודת הענינים. די די שטארקן וואס מער דעם ענין פון הפצת המעיינות חוצה, דעם ענין פון הפצת תורת החסידות, און גרייטן זיך צום בנין בית המקדש השלישי. פארשטייט זיך אבער. בשעת די משפט האט דאך דער רבי גערעדט אסאך אין משיחות, ובמיוחד אין די וואכן וואס האט זיך אנגעהויבן דער משפט, וואס דער משפט האט זיך אנגעהויבן י"ט כסלו, און דער רבי האט עס פארבונדן דעם קטרוג וואס איז דא אין דעם ענין פון ה' טבת מיט דעם ענין פון י"ט כסלו, על דרך פון דעם קטרוג פון י"ט כסלו. דער רבי האט יעמאלט פארבראכט אין מוצאי זאת חנוכה, געפרעגט די באוואוסטע שאלה, אבער בשעת דער אלטער דער מגיד מיט דעם בעל שם טוב זענען געקומען צום אלטן רבין אין תפיסה, האט ער געפרעגט צי זאל ער ווייטער מפיץ זיין חסידות, דער רבי האט זיך געקאכט אין די מעשה, אט זעט מען דאך אז דער רבי האט פארבונדן דעם ענין פון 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 ה' טבת מיט י"ט כסלו. איז אז מען וויל פארשטיין אביסל וואס איז דאס דער יום טוב האט דער רבי האט קובע געווען, ווייל דער יום טוב פון ה' טבת האט דער רבי אליין קובע געווען, ולשנה אחרת. א יאר שפעטער, ה' טבת, איז געווען שבת די קביעות ווי היינטיגס יאר, וואס יעמאלט איז געווען א ספק ווי אזוי מען זאל חוגג זיין דעם יום טוב, פארוואס איז געווען דער ספק, ווייל ב' כסלו, אפאר וואכן פארדעם, א חודש פארדעם, בשעת ס'איז אנגעקומען די ספרים, נאכן די דם נצח איז אנגעקומען די ספרים דא אין סעווען סעווענטי, איז געווען דער פלאן ווי עס האט זיך געלייגט בפשטות ביי יעדער חסיד אז מען דארף מאכן א גרויסן יום טוב, אט אזוי ווי א ספר תורה, א נייע ספר תורה ווען מען ברענגט מאכט מען א תהלוכה מיט א חופה, מיט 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 מוזיק, מיט מחולות וכו', איז דאס איז געווען דער פלאן, מען האט יעמאלט פונקט געווען כינוס השלוחים, איז געווען דער פלאן, יעמאלט אגודת חסידי חבד אריינגעשריבן צום רבין אז ס'איז דא א פלאן אז מען זאל בשעת מען ברענגען די ספרים זאל מען דאס אפשטעלן אויף ברוקלין עוועניו, און דארטן וועלן קומען אלע שלוחים מיט אלע מוסדות מיט אלע אנ"ש, מיט מוזיק, מיט א חופה, און ס'וועט זיין א שמחה ווי עס לכאורה דארף זיין נאך אזויפיל עגמת נפש במשך צוויי יאר, דא סוף כל סוף האט מען זוכה געווען אז די ספרים זענען געקומען דעם רבין צוריק אין רבין צום רבינ'ס ד' אמות, איז דאך פארשטייט זיך די שמחה. דער רבי האט עס אינגאנצן שולל געווען און געזאגט, דער תוכן, איך געדענק נישט פונקט דעם דעם יעצט די אותיות, אבער די נקודה איז געווען וויבאלד אז ס'וועט יעצט זיין במנוחת הנפש, זאל מען אלץ זיין בלחש, שולל געווען די גאנצע די גאנצע שמחה, און אלץ זאל זיין בלחש, און דער רבי אליין איז געפארן צום אוהל בשעת ס'איז אנגעקומען די ספרים, און אלע געדענקען די שארפע ווערטער בשעת דער רבי איז ארויס און געזען ווי שטייען בחורים אויפן גאס, ווי דער רבי האט יעמאלט גערעדט זייער שארף, אז דידן נצח מיינט מ'דארף זיצן לערנען. איז במילא אז ס'איז געקומען די פאר וואכן נאכדעם איז געווען א ספק ווי אזוי מ'זאל פראווען, צו מ'זאל יא פראווען צו נישט פראווען, יעמאלט האט מען אויפגעהאנגען א סיין דא אויף די זייט וועגן ה' טבת זה היום מיט א גאנצן יום טוב, ס'איז געווען א גאנצע ס'איז געווען זה מיימינים וזה משמאילים צו יא דער סיין נישט דער סיין, מ'האט נישט געוואוסט ווי וועט זיין דער יחס פון רעבן, דערנאך דער רבי איז אריין צום פארברענגען. און דער רבי האט אנגעהויבן מיט טאקע מתייחס געווען זיך צום סיין, ווי דער רבי האט ווי שוין מפרש געווען מיט אופן פון פרסומי ניסא, און דער רבי האט אנגעהויבן גלייך מיט דעם ענין אז מען דארף עס קובע זיין פאר יום סגולה, מיט א גאנצע מיט א דער רבי געהאט א גאנצע פארברענגען מיט דעם דעם ענין וואס דער ענין פון ה' טבת ווי אזוי מען דארף פראווען דעם יום טוב פון ה' טבת, זעט מען דאך אז דער רבי אליין האט קובע געווען דעם יום טוב. איז אז מען וויל זען אביסל פארשטיין וואס איז דער יום טוב, וויבאלד דער רבי האט עס צוגעגליכן צו י"ט כסלו, איז פארהאן א באוואוסטע שיחה פון רבי'ן אין חלק ה' וועגן י"ט כסלו, וואו דער רבי איז מדייק אין די באוואוסטע ווערטער פון אלטן רבי'ן בשעת נאכן די חג הגאולה האבן חסידים געוואלט קובע זיין א מגילה, א מגילת י"ט כסלו, דער אלטער רבי האט דאס שולל געווען און דער אלטער רבי האט געזאגט אז זה היום יוקבע לימי תמידין בישראל שבו יתעוררו רבבות אלפי ישראל, באוואוסטע נוסח. איז דער רבי מדייק וואס דער פשט, דער אלטער רבי איז דאך יעדן ווארט מדייק, וואס דער פשט שזה היום יוקבע לימי תמידי, וואס דער פשט תמידי? יוקבע למועד מיינט דאך שוין אויף אויף שטענדיג, וואס מיינט עס אז ס'ווערט יוקבע למועד? מיינט עס אז מ'האט באשטעלט עס אויף א יום טוב לדורות? וואס פשט לימי תמידי, וואס דער אלטער רבי זאל צולייגן א ווארט תמידי? איז לכאורה האט מען געקענט אפשר זאגן אז דאס מיינט צו זאגן אז די המשכה פון דעם יום טוב וועט זיין שטענדיג. זאגט דער רבי, דאס איז דאך אויכעט יעדער יום טוב איז דאך אזוי, ווי שטייט דאך אין חסידות אז יעדער יום טוב ווערט נמשך די השפעה ביזן יום טוב ביזן שנה הבאה, איז וואס איז וואס דארף שטיין דער תמידי? איז דאך יעדער יום טוב אזוי. איז דער רבי לייגט צו אז דער תמידי איז על דרך ווי חג הפסח. אז פסח זאגט ביי חבד זאגט מען נישט קיין חסל סידור פסח, זאגט דער רבי פארוואס? מיט א באוואוסטע ווארט, ווייל פסח ענדיגט זיך נישט, ווערט נמשך שטענדיג. וואס דער פשט ווערט נמשך שטענדיג? יעדער יום טוב ווערט דאך נמשך שטענדיג. נאר דער דיוק איז אז פסח איז נישט פשט ס'ווערט די השפעה ווערט נמשך שטענדיג, נאר דאס ווערט אויפגעטאן מחדש יעדן טאג, דאס נישט נאר וואס פסח איז איינמאל א יאר און דאס איז דאס. נאר דאס איז יעדן טאג, און דער רבי איז מדייק פארוואס איז דאס דווקא אזוי, ווייל דער ענין פון פסח איז דאך דער ענין פון יציאת מצרים, ס'איז א גאולה, ווייל אידן זענען דאך געווען עבדים, וואס האט זיך אויפגעטאן אין יציאת מצרים, אז אידן, ווי דער באוואוסטער מהרל מפראג, אז זינט יציאת מצרים איז מער קיינמאל נישט זיין קיין גלות ביי אידן, א איד בעת איז אמת'ער גלות, ווייל א איד איז א בן חורין, מער אזא גלות ווי מצרים קען נישט זיין, ווי מצרים איז געווען דער שווערסטער גלות. מילא דאס דאך ענין בלתי טבעי לגמרי, מען געפינט זיך דאך אין עולם מוגבל, וואס דאס איז, ווי קען האבן אזא כח אז זאל נשפע ווערן לעולם ועד אז א איד זאל מער נישט קענען זיין אין גלות, זיין א אמת'ער בן חורין, דאס מוז זיין אלעמאל א ענין כח למעלה מן הגבול, למעלה מן הטבע, דאס מוז אלעמאל נמשך ווערן, ס'נישט אזוי ווי א נארמאלער יום טוב וואס די השפעה ווערט נמשך אויף א גאנץ יאר, דא דער יום טוב אליין מוז אויפטאן ווערן מחדש יעדן א גאנצע צייט. זאגט דער רבי על דרך זה דער ענין פון י"ט כסלו, ווייל וואס איז דער ענין פון י"ט כסלו? דאס איז דער ענין פון התגלות פון תורת החסידות אין וועלט, גילוי אלוקות. וועלט איז דאך העלם והסתר, מצד טבע איז דאך וועלט א מוגבל, וועלט איז נישט קיין כלי אויף גילוי אלוקות. דער אויפטו פון י"ט כסלו איז געווען אז יעמאלט איז נתבטל געווארן די גזירה, און דער אלטער רבי האט געקענט מפיץ זיין חסידות אראפברענגען גילוי אלוקות דא אין וועלט, ווי באוואוסט אז יעמאלט איז דער ענין פון ראש השנה לתורת החסידות אראפברענגען אלוקות אין שכל, ס'איז דעם עצם פנימיות התורה זאל דעמאלט נתגלה ווערן אין וועלט, דאס איז א זאך וואס מוז אלעמאל, דער י"ט כסלו דארף אלעמאל נישט נאר נמשך ווערן, דאס דארף ווערן אויפגעטון מחדש, והימים האלה נזכרים ונעשים, דאס איז יעדן טאג, איז דאס איז דער דיוק תמידי, יוקבע לימי תמידי, ס'הייסט אז תמיד איז ווערט דער יום טוב נמשך יעדן טאג. על דרך זה קען מען זאגן דעם ענין פון ה' טבת, ווייל די נקודה פון ה' טבת איז דאך געווען נישט עפעס צוגעקומען נאך א יום טוב ביי חסידים, דא איז דאך געווען א יום טוב וואס א מורא'דיגער, דא איז דאך געווען א מורא'דיגער קיטרוג ווי דער רבי האט דאך גלייך געקאכט זיך אין די שיחות זומער ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די פרשה וועגן הוא בחיים, דא האט זיך געהאנדלט צי דער פשט ס'רעדט זיך וועגן א ירושה, וואס וועגן א ירושה במילא בשעת ס'איז נאך א הסתלקות דארף זיין א ענין פון א ירושה, און אזוי איז געווען ביי אלע רביים. אזוי איז געווען ביים אלטן רעבן, אזוי איז געווען ביים מיטעלן רעבן און ביים צמח צדק און ביים רעבן מהר"ש, און ביים רעבן נשמתו עדן האט אליין געשריבן א צוואה אז די ספרים גייען אריבער צום פריערדיגן רעבן, הגם ס'איז נאר געווען איין בן יחיד. דא מיטאמאל איז דער רבי אויפגעטאן א חידוש, וואס עולם בפשטות, העלם והסתר איז נישט קיין כלי אויף אזעלכע זאכן, ווייל אפילו והא ראיה אפילו ביי חסידים האבן נישט פארשטאנען יעמאלט וועגן וואס ס'האנדלט זיך. ווייל מ'האט געוואלט יעמאלט סעטלען, געוואלט מאכן א פשרה, צאלן אפאר דאלאר, און דער רבי האט געדארפט געבן צו פארשטיין, דער רבי האט זיך געקאכט, און מיר אלע האבן געזען דעם ביסל געזונט צו תורה קאסט דעם רעבן, וואס דער רבי האט געשריגן וואס הייסט א ירושה? הוא בחיים! שוין 35 יאר וואס ער מער לעבעדיגער און מער אקטיוו און מער משנה לשנה, אלע געדענקען דאך די אותיות דא. וואס דאס איז דאך בפשטות, טאקע דער רבי זאגט עס, אבער וועלט, עולם, העלם והסתר איז לכאורה א כלי אויף אזעלכע ווערטער? וואס הייסט, מ'האט ווי דער רבי אליין געזאגט, ער האט דאך אליין געווען ביי די לוויה. קומט דער רבי מסר'ן און זאגט דעם גאנצן מעשה להבל, עס איז גארנישט, ער לעבט, נישטא קיין ירושות, הוא בחיים, און אויב מ'נעמט אוועק א ספר פון פריערדיגן רעבן, רייסט מען א שטיק לעבן פון רעבן דעם שווער, און נאך מער, מ'מאכט איבער א לוויה. דאס איז דאך אזעלכע אותיות, הייליגע ווערטער, איז וועלט א כלי אויף דעם? דאס דער פשט, דער רבי האט קובע געווען א יום טוב, דאס איז נישט נאר עפעס א יום טוב. ס'איז ריכטיג די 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 סך הכל פון יום טוב ווי דער רבי זאגט דאך די הוראה מ'זאל קויפן ספרים מ'זאל לערנען אין ספרים, אבער וואס איז וואס איז די פנימיות פון יום טוב? ס'איז על דרך ווי ווי ה' טבת קומט דאך בהמשך צו חנוכה, חנוכה פרעגט די גמרא מאי חנוכה? וואס פשט מאי חנוכה? אלע ווייסן וואס איז חנוכה, זאגט רש"י על איזה נס קבעוה, חנוכה איז געווען געשען אסאך מעשות, ס'איז געווען א מלחמה און ס'איז געווען גזירות אויף אידן, מ'זאל נישט היטן קיין שבת, מ'זאל נישט היטן קיין ראש חודש מיט קיין מילה, און ס'איז געווען א נס פון נר חנוכה אויכעט. מילא בשעת מ'האט קובע געווען דעם נס פרעגט די גמרא על איזה נס קבעוה, אויף וואס ענטפערט די גמרא? אויף נס הנרות. פארוואס אויף נס הנרות? דאך באוואוסט דעם רבינ'ס שיחה בארוכה, ווייל דאס איז באווייזט די חביבות וויבאלד די מסירות נפש פון אידן איז געווען אויף אזא אופן אז זיי האבן זיך מוסר נפש געווען זיך אן אופן פון מסירות נפש לגמרי, ווייל די מסירות נפש פון חנוכה איז נאך געווען מער ווי פורים, ווייל פורים זענען געגאנגען אויף א מלחמה. חנוכה איז דאך אפילו אז מ'איז געגאנגען אויף א מלחמה אבער בדרך הטבע איז דאס סועסייד ווי מ'זאגט עס, רבים ביד מעטים, ס'איז נישט געווען בכלל שייך צו גיין צו א מלחמה, נאר וואס אידן האבן געהאט אמת'ע אמונה און אמת'ע מסירות נפש, ווי דער רבי רעדט איז די מסירות נפש פון חנוכה נאך מער ווי פורים, איז דערפאר דער נס פון חנוכה איז א אופן פון חביבות וואס דער אייבערשטער האט געוואלט באווייזן אויכעט די חביבות צו אידן, מצד די חביבות פון אידן צום אייבערשטן האט זיך דער נס ארויסגעזאגט אין די מנורה, ווייל די מנורה דאך דער ענין פון די מנורה איז עדות שהשכינה שרויה בישראל, די אהבה פון אידן האט זיך ארויסגעזאגט אין די מנורה, איז דווקא דער נס איז געטראפן זאגט דער רבי אין די נרות. איז דער נס פון ה' טבת איז זיכער געשען כמה וכמה עניינים אין די פרשה פון ה' טבת, סוף כל סוף האט זיך עס ארויסגעזאגט דער יום טוב ווי מען פראוועט איז דאס ענין פון ספרים, ווי דער רבי האט דאך יעמאלט ארומגערעדט ספרים באווייזט עס, דאס איז דאס איז די ספרים פון די רביים, דאס דאס איז זייער לעבן, די אלע באוואוסטע ווערטער. במילא איז דער יום טוב איז חזר'ט זיך עס איבער אז די וועלט היינט אפילו זאל זיין א כלי אויף אזעלכע וועלכע מוז מען האבן דעם אז די רבי גיט כוחות אזוי ווי די רבי רעדט די שיחות דעם היינט יעדן טאג און דעם ענין פון ובחיים וואו מען זעט דאך אפילו ביים רבי'ן די נקודה פון ובחיים אפילו נישט פארבונדן מיט משפט ווי די רבי האט זיך געקאכט אין דעם ענין פון ובחיים וועגן יעקב לא מת משה לא מת און די רבי האט עס אלעמאל פארבונדן מיטן פריערדיגן רבי'ן שיחות ממש במשך אלע יארן אנהויבנדיג פון תש"י בכלל. דער רבי האט שוין יעמאלט גערעדט אז ס'איז א ס'איז נישט הסתלקות כפשוטו, און ס'איז א שאלה פארוואס מ'דארף זאגן קדיש, און במשך אלע יארן האט דער רבי זיך געקאכט אין דעם ענין פון ובחיים וועגן וואס ביי אנדערע רביים געפינט מען עס נישט, אין די נקודה וועגן ובחיים מ'זעט שיחות אין די אלע יארן די כ'ף'ס און די למד'ס און די מ'ס אפילו נישט פארבונדן מיטן משפט, נאך ביים משפט איז עס פארשטאנען נאך מערער, אבער דער רבי האט זיך אלע יארן געקאכט אין דעם ענין און קאכט זיך אין דעם ענין פון ובחיים אז יעקב לא מת און דאס ביאורים האט נישט אז עס איז ביי די בפרט ס'הייסט אז ביי די רביים און בפרט ביים פריערדיגן רבי'ן דער רבי האט זיך ביים פריערדיגן רבי'ן דאס נאכמער ווי ביי די אנדערע רביים אט דעם ענין פון ובחיים דאס איז דער אויפטו דאס דער רבי דאס איז דעם רבינ'ס אויפטו ס'הייסט דער רבי האט עס אויפגעטון דעם ענין וואס הייסט בחיי הצדיק וואס דער אלטער רבי זאגט אז חיי הצדיק איז נישט איז נישט קיין חיים גשמיים נאר חיים רוחניים דער רבי האט עס אראפגעבראכט אין כפשוטו דא אין עולם הזה אז די וועלט זאל דאס זאל דאס אננעמען סוף כל סוף, און אבער אבער דאס אננעמען וואס דער רבי גיט עס זאגט זיך יוגבל למי תמידי דארף זיין, ס'איז נישט נאר א זאך וואס איז געשען יעמאלט, דאס איז א זאך וואס ווערט נמשך מחדש. והא ראיה, מ'זעט דאך אפילו אין די לעצטע טעג, וויפיל מ'פרואווט נישט רעדן אין עניינים שליליים, איז חזר'ט זיך איבער אין די זעלבע נקודה. ס'איז דאך נישט קיין סוד אז ס'איז דאך אז אז ס'טוט זיך א ערעור אויף די אויף די שול דא, נישט אין אין ערכאה של עכו"ם, איז אין די טעג, קומט אן די זעלבע טענה, און דווקא פון די מענטשן לכאורה וואס שטעלן פאר כלפי חוץ דעם רעבן, ליבאוויטש, אגודת חסידי חבד, מרכז לענייני חינוך, איז איינע פון די טענות איז פארוואס קען מען נישט לאזן די גבאים דא אין שול ווייל זיי שרייען ובחיים. דאס איז ממש אין די לעצטע טעג. במילא זעט מען דאך אז דאס איז דאך נישט א ענין כפשוטו, מען דארף דאך פארשטיין יעדן זאך. דאס האט דער רבי געזאגט, נאר, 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 מען זאגט, פאראן ענין פון אמונה, פאראן ענין פון שכל, חבד איז דאך שכל. אז דאס איז ווערטער אזעלכע הייליגע ווערטער, וואס הייסט ובחיים? האט דאך אליין געזען ג' תמוז. איז אויף דעם, און עד כדי כך אז ס'האט זיך גערעדט וועגן א ענין ווי עס דארף זיך פירן אין שול, און ס'האט זיך גערעדט ווי וועט זיין אילו יצוייר אז זיי וועלן פירן די שול, וואס וועט זיין וועגן דעם ענין וואס דער רבי האט געבעטן ס'זאל זיין אין שול, האבן זיי געזאגט ניין. האט דער שופט געזאגט, ווי דער רבי אמאל געזאגט, פאראן דער באוואוסטער צעטל פונעם משפט פון פון דער רבי האט אמאל געשריבן אז היתכן אז דער שופט יעמאלט וואס איז א גוי האט פארשטאנען און חסידים זענען זיך מתפלפל וואס דער פריערדיגער רבי האט געמיינט בשעת דער גוי דער שופט האט שוין פארשטאנען אז וואס דער פריערדיגער רבי זאגט איז כפשוטו איז חזר'ט זיך איבער דעם אויכעט ענין האט דער שופט געפרעגט דעם דארטן דעם די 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 חברה כ'פארשטיי נישט אויב דער רבי האט דאך געזאגט מ'זאל דאס טון אין שול ווי היתכן איר לאזט נישט אזא זאך? שופט. נישט א חסיד, נישט קיין תמים. דאס איז זאכן וואס איז געשען די טעג אין די ד' אמות. עס איז וועגן די ד' אמות. זעט מען דאך אז דאס איז א יום טוב וואס מ'קומט ה' טבת דארף מען פשוט ביי אונז אלס חסידים זען דאס, לערנען די שיחות, לערנען חסידות. זיין מקושר צום רעבן, ס'זאל זיך לייגן ביי אונז אז ס'זאל נישט זיין אזא נתינת מקום חס ושלום אז א זאך וואס דער רבי זאגט זאל זיין א ספק ביי אידן, און ביי חסידים על אחת כמה וכמה נישט. לחיים לחיים, זאל טאקע דער אייבערשטער העלפן אז ס'זאל טאקע זיין אמת אט די דידן נצח, און סוף כל סוף זאל זיין א סוף צו דעם גלות, און מ'זאל תיכף ומיד ממש זוכה זיין זען דעם רעבן מלך המשיח דא פארברענגען מיט אונז ה' טבת, לחיים. יעצט וועט מען בעטן דעם מרא דאתרא און חבר הבית דין צדק הרב אהרן יעקב שוועי זאל באגריסן דעם עולם בקשר מיט ה' טבת. א גוטע וואך, א גוטע יום טוב, לחיים. איך וויל באגריסן אין נאמען פון בדץ, אין נאמען פון די תושבי השכונה, באגריסן דעם פארברענגען היינט, אז זאל זיין בהצלחה רבה, החלטות טובות. עס איז געוועזן בימים ההם בזמן הזה, דאך והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, דענקט יעמאלט האט דער רבי גערעדט שטארק וועגן דעם ענין פון דידן נצח פון די נצחון פון די ספרים, כאטש אפילו איז דאך געוועזן א נצחון, די ערשטע זאך פון די נצחון פאר דעם רעבן, ווי דער רבי האט יעמאלט געזאגט עטליכע מאל דעם פסוק ותחי רוח יעקב אביהם. נצחון פאר חסידים, נצחון פאר די גאנצע וועלט, נצחון פון קדושה אנטקעגן קליפה, דאס איז געוועזן נצחון פון אלץ. פון דעסטוועגן וואס האט דער רבי מדגיש געוועזן בנוגע לפועל דעם נצחון פון ספרים? וואס הייסט די נצחון פון ספרים? ערשטע זאך אז מ'זאל קויפן ספרים, זאל זיין בית מלא ספרים, זאל לערנען די ספרים, אויפפירן זיך לויט די הוראות פון די ספרים, אז די ספרים זאלן דורכנעמען די גאנצע הויז, און די רוח פון די ספרים זאל דורכנעמען דעם גאנצן מענטשן אין זיין מחשבה, אין זיין דיבור, אין זיין מעשה. און דער רבי האט יעמאלט דערמאנט אויכעט דעם ענין אז נישט נאר די הויז זאל זיין א בית מלא ספרים, נאר אויכעט ווי דער מענטש ווען ער גייט ארויס פון הויז, ער גייט אין גאס, זאל מיטנעמען מיט זיך דעם רוח פון די ספרים, אפילו גייענדיג אין גאס על דרך ווי ביי מזוזה שטייט, ווייל ס'האט דאך א שייכות ווי די טענה פון קרח האט דאך א שייכות בית מלא ספרים צו די מזוזה, אזוי ווי די מזוזה איז א שמירה נישט נאר ווען א מענטש געפינט זיך אין הויז, נאר אויכעט ווען ער גייט בלכתך בדרך, אזוי האט דער רבי געזאגט אז דארף זיין די השפעה פון דעם דידן נצח פון די ספרים, אויכעט בלכתך בדרך, נישט נאר בבית, נאר ווען ער גייט אין גאס, בהשגחה פרטית טאקע זיך די גאנצע וואך מיניה מתברכין כולהו יומין, די וואך וואס קומט יעצט פון ה' טבת, ס'איז אויכעט. ס'איז יעמאלט געוועזן שבעת ימי המשתה, איז אויכעט געוועזן די גאנצע וואך, האט עס נישט א שייכות צו די גאנצע וואך, איז אינטערעסאנט בהשגחה פרטית די וואך איז די קומענדיגע וואך ווערט דערמאנט אין היום יום באריכות גדולה מאוד א גרויסע אריכות וועגן גיין אין גאס און זאגן אותיות התורה, דערמאנט ער דארטן אותיות פון חומש, תהלים, משניות און תניא, און מיט דעם איז מען מטהר דעם אוויר, וואס איז א אויסערגעווענליכע זאך אין היום יום, אזא אריכות, לפי ערך פון אלע קטעים אין היום יום, איז די קטעים זענען קורצע קטעים. אין היום יום. און קורצע קטעים אין על יום יום פאר יעדער טאג, און דא עס קומט צו דעם ענין פון טהרת האוויר דורך אותיות התורה, איז דער רבי מאריך דארטן זייער אסאך ווי אזוי דער גאנצער געזונט פון מענטשן איז תלוי אין דעם אוויר, אז ס'איז א געזונטער אוויר איז דער מענטש א געזונטער, און אז ס'איז א שלעכטער אוויר פועל'ט דאס אויף פארשידענע חולאת אויפן מענטשן, אזוי איז אויכעט די אוויר איז מען מטהר די אוויר ווען מען גייט אין גאס, דער רבי מאלט אויס דארטן, ער גייט אין, שטייט אין סטאר און ער גייט אין גאס, ער פארט אין סאבוועי, רעכנט אויס אז מען זאל אלעמאל זאגען די אותיות התורה, די הייליגע אותיות התורה, וואס דאס איז מטהר דעם אוויר. און אזוי איז אויכעט א צווייטן מאל אין יום שני רעדט ער אויכעט וועגן גיין אין גאס אותיות התורה אז א זעקסטל פון די מעת לעת אז מען זאגט די אותיות התורה פטר'ט דאס א אידן פון חיבוט הקבר, און אז מען זאגט א גאנצן טאג אותיות התורה איז דאס מטהר דעם נפש, אויכעט אז ער זאל נישט האבן קיין קיין פארקעלער. דאס איז געווען יום שני, יום שישי איז גאר א גאנצע אריכות וועגן דעם, וואס דאס האט א קשר בהשגחה פרטית טאקע צו דעם וואך, ווי דער רבי רעדט אז די ענין פון די דידן נצח פון די ספרים זאל נישט זיין נאר א נצחון אין הויז, עס זאל זיך הערן דער רוח פון די ספרים זאל זיך הערן ביי די מענטשן אין הויז, נאר אויכעט ווען ער גייט אין גאס בלכתך בדרך כפשוטו. איז דאס דארף זיין איינע פון די החלטות טובות פון היינטיגע פארברענגען, אז זאל זיין דער דידן נצח פון די ספרים. ס'איז אויך געוועזן יעמאלט וואס דער רבי האט גערעדט, ווי פריער דערמאנט, הרב חזן האט דערמאנט דעם ענין וואס פון הפצת המעיינות, דער רבי האט עס יעמאלט צוגעגליכן צו דעם קטרוג פון י"ט כסלו וואס איז געוועזן די גזירה, און נאכדעם איז געווען די גאולה פון י"ט כסלו, אזוי איז די גאולה פון ספרים אז מ'זאל מערער טון אין הפצת המעיינות חוצה. זאל דער אייבערשטער העלפן יעדער איינעם זאל מאכן החלטות טובות, יעמאלט איז געוועזן נאך א ענין אינטערעסאנט אז דער רבי האט יעמאלט געהייסן שרייבן אלע זאלן שרייבן א פאן געבן צדקה, און ס'איז געוועזן יעמאלט מ'האט ארויס דער רבי איז געפארן אויפן אוהל און ס'איז געוועזן פעקלעך אכט פעק האט מען ארויסגעטראגן מיט פאנים פון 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 דעם רבינ'ס צימער האט ארויסגעטראגן אסאך פעקלעך, אכט פאנים פעקלעך און עטליכע פעק פון צדקה, ס'איז נישט ס'איז געווען א צו השראה קוקט אויס, אבער ס'איז זיכער זיכער גוט, ס'איז א עת רצון און א זמן סגולה אויסצובעטן זיך אלע גוטע זאכן ווייל והימים האלה נזכרים ונעשים, וועט זיכער דער אייבערשטער געבן יעדער איינעם ברכה און הצלחה ממלא זיין כל אחד ואחד משאלות לבבו לטובה בטוב הנראה והנגלה ביז די טובה הנראה והנגלה די התגלות פון רבי'ן מלך המשיח בקרוב ממש. שכוח הרב שוועי, ס'איז נאר אינטערעסאנט אז מ'רעדט דאך ווי דער רבי האט ווי הרב שוועי האט יעמאלט דערמאנט, יעצט דערמאנט וועגן דעם ענין פון הפצת המעיינות וואס דער רבי האט געמאנט, איז געדענקט מען דאך אז איינע פון די הוראות פון יעמאלט וואס איז געווען ביים משפט איז דער רבי האט יעמאלט געהייסן אז מ'זאל אפדרוקן אלע וואס האבן כתבי יד פון חסידות זאלן שיקן צו די הנהלות פון קה"ת מ'זאל דרוקן די אלע ספרים, דער רבי האט יעמאלט כאילו אראפגענומען פשוט די הגבלה געהייסן אלס דרוקן, דאס איז געווען א חלק הייסט עס פון די עניינים פון דעם קטרוג, דער רבי האט יעמאלט געהייסן מ'זאל דרוקן אלע חסידות'ן, און דאס איז געווען דער רבי געמאנט יעמאלט. איז אינטערעסאנט, מ'זעט דאך ווי דער רבי נעמט איין די וועלט, י"ט כסלו האט נאך איינגעזעצט דעם אלטן רעבן ווייל דער אלטער רבי האט געטאן הפצת החסידות, ווער האט אים איינגעזעצט? די ממשלה, און אזוי האבן זיך דערגיין די יארן אלע רביים ביז דעם מאסר הידוע פון פריערדיגן רעבן. וואס איז געווען דער פשע וואס ער האט מפיץ געווען חסידות? איז זעט מען וואס דעם רבינ'ס ביאור דער ענין פון ה' טבת וואס דאס דער רבי זאגט דאס איז געווען ביים המשפט הפעדעראלי וואס דער רבי האט געמאנט יעמאלט אז די הגבלה מען זאל מוסיף זיין די תוצאה פון דעם פון דעם משפט דארף זיין אז מען דארף מוסיף זיין נאך מער כהנה וכהנה הגם מען האט געטאן אזוי פיל דארף מען נאך מער. אין אופן ווי עס איז פארפלייצט אין די גאנצע וועלט מיט הפצת תורת החסידות, זעט מען דעם דידן נצח דווקא אין די טעג, וואס מען זעט דאך עס בכלל מיט משיח'ס צייטן ווי דער רבי זאגט אז די ממשלה וואס האט איינגעזעצט די רביים פאר הפצת החסידות טוען היינט אין הפצת החסידות. רוסלאנד האט אוועקגעלייגט די אלע ביכלעך חסידות וואס זיי האבן דערוויילע נישט צוגעגעבן צוריק דא, וועגן די לייברערי אין רוסלאנד פונעם רבי'ן נשמתו עדן, און זיכער וועט דאך עס אנקומען דא סוף כל סוף, אבער מען זעט ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט אז דווקא די לעצטע חדשים האבן זיי אוועקגעלייגט אלע ביכלעך חסידות אויפן אינטערנעט, און דאס איז דאך די גרעסטע הפצת המעיינות וואס קען זיין בדורינו און בזמנינו זה, און יעדער איד קען זיצן אין שטוב היינט, עפענען דעם אינטערנעט און לערנען חסידות. פשוט פון די כתב יד פון די ביכלעך, דאס איז דאך 300 ביכלעך, דאס איז דאך נישט צו גלייבן, דאס רעדט זיך וועגן רוסלאנד, די ממשלה וואס האט געטאן די גרעסטע עניינים אויף צו אויף צו אויף צו נישט לאזן דעם ענין, און איינגעזעצט די רביים, און געטאן אזויפיל עגמת נפש מיט צרות אידן, אזויפיל חסידים נעבעך נישט אומגעקומען, נישט היינט געדאכט. איז היינט זעט מען די ענין פון אתהפכא חשוכא לנהורא, מען זעט די וואס הייסט דידן נצח, אדער דידן נצח, דער פשט איז אז אז אפילו דארטן עס איז די די גרעסטע קליפה איז נישט נאר וואס איז צובראכן געווארן נאר ס'ווערט נתברר ענין פון בירור אז זיי אליין טוען הפצת החסידות. מ'רעדט דאך וועגן דידן נצח און חג הספרים, מיר בעטן איצטער א אינגערמאן, ס'איז א מחנך און טוט אויכעט אין הפצת החסידות אין שפת המדינה, דעם לאו העסקן ר' שלום בער אבצן, to come up and to farbreng with us in English. Chaim, good Yontif. I was called up to speak because I write some Svarim. However, in Pnimius Inyanim, there's another reason why I was called up. When the Inyan of the Svarim began, the Rebbe called in members of Aguch, and the Rebbe then told them that really the, the camp and the fight for the Frierdiker Rebbe Svarim should be conducted with Chassidim of the, Fried, of the Rebbe the Shver. And he mentioned both my father and Reb Mendel Futerfas. He then said, however, being that they are not behavend in Hanhages HaMedina, so דערפאר גיב איך דאס איבער צו אייך, and therefore one of the members of Agudas Chabad, Avraham Shem Tov, came over to my father and told him that, and therefore my father was. אין די קאורט רום עווערי דעי. וואן אוו די ספרים דעט איי ראוט וואס אן ר' הלל פאריטשער. די פריערדיגע רבי רייטס אבאוט ר' הלל פאריטשער אז ער איז א חסידישע שמע מינה תלת. מעני טיימס אין די גמרא, די גמרא ברינגס דאון א סטארי, ענד דען די גמרא סעיז שמע מינה תלת, ווי לערן אוט פראם דיס סטארי נאט וואן פוינט נאט טו פוינטס, באט ווי קען לערן אוט טרי טינגס. ענד ר' הלל ווען ר' הלל וויל סעי א סטארי, הי וואוד סעי שמע מינה, וואט דו ווי לערן אוט, וואט דאס די סטארי טיטש אס, און אזוי האט ער מחנך געווען יעדע חסיד וואס געקומען צו אים. עד כדי כך, איטש חסיד, הי פיקד אוט א פארטיקולער סטארי דזשאסט פאר דעט חסיד טו בי אים מחנך. וואן אוו די סטאריס דעט העפענד אין די קאורט וואס דעט וואן טיים אין די אינטערמישענס בערי קעים אווער טו מיי פאדער ענד סעד ר' מאיר, מילא די יונגע, די יאנג פיפעל, דעיר טוגעדער וויט, ענד הי קאלד די רבי ביי היז נעים, באט יו, יו ווער ביי די מיי גרענדפאדער, יו נאו די טרוט, סאו דערפאר יו שוד בי וויט מי. סאו מיי פאדער סעד יע, איך ווייס די אמת, ענד הי געיוו א ספיט עט הים, ענד דערפאר הי רען טו די דזשאדזש, ענד די דזשאדזש קאלד אין מיי פאדער, ענד מיי פאדער סעד איי דידנט סטארט אפ, הי סטארטעד אפ וויט מי. באט די קוועסטשען איז וואט וואס די כוונה אוו דיס האול טינג? שמע מינה ווי העוו טו לערן אוט פראם דיס סטארי, אר ווי קוד לערן אוט פראם דיס סטארי א אימפארטענט טינג. היז טענה וואס אז עס איז נפסק געווארען, דער וואס עי ברעיק, די זמן, די כח אוו די רבי ריי"צ די פריערדיגע רבי קעים ענד איט וואס אווער, ענד דערפאר איטס א ניו ערא, ענד די ניו ערא ענד די אולד ערא העוו נאטינג טו דו וויט איטש אדער. די האול נצחון וואס דעט לייק די אלטע רבי ראוט אין די לעטער עפטער פעטערבורג דעט איווען שונאי המדינה רעקאגנייזד די אמת דעט איטס נאט א ניו ערא ענד איף יו ריעד דאוז דעט רעד די דזשאדזשעס לאנג דיסיזשען ענד די רימארקס הי סעד, וואן אוו די טינגס די דזשאדזש סעד איז איי דרייוו ביי, איי מעיד א פוינט טו דרייוו ביי סעווען סעווענטי ביי דעי ענד ביי נייט אלל אווערס אוו די טיים, ענד ווענעווער איי דרייוו ביי איי סי א האב אוו אקטיוויטי, סאו יו סי איטס אלייוו, דעט די ערא דיד נאט ענד. סאו די פירסט טינג ווי העוו טו אנדערסטענד איז דעט די ערא דיד נאט ענד, ענד איטס נאט אנלי דאוז דעט סעי איט ענדעד אר ראנג, באט איווען דאוז דעט סעי איט דידענט ענד באט ווי העוו טו מעיק סערטען שינויים מצד איזה טעם ס'איז די רבי געפירט אזוי אבער מ'האט געזען אין שולחן ערוך עפעס אנדערש א שברים תרועה האו טו בלאו איט טו טשעינדזש איט די שברים תרועה דעט די רבי דיד איז אויכעט נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין דעטס וואן ענין אוו ה' טבת שמע מינה תלת אנאדער טינג איז עוועריבאדי נאוס דעט עווערי דעי נארמעלי ווען די רבי וואוד גאו האום הי וואוד געט אוט אוו די קאר אימידיעטלי, באט האועווער במשך די קאורט קעיס די רבי סעט אין די קאר אין פראנט אוו היז האוז פאר סאם פיריעד אוו טיים, סאם דעיס לאנגער דען אדערס, ענד הי גאט א באריכט אוו וואט וואס גאוינג אן אין די קאורט עווערי דעי, הי וואס אפדעיטעד עקזעקטלי וואט וואס גאוינג אן, נאכגעפרעגט אויף יעדע פרט. עט וואן אוו די, עט די ביגינינג די רבי קאלד אין. The lawyers, and we heard this over the years from Shostak and others, that the, they told the Rebbe, according to their understanding, this is the approach they're going to take. And the Rebbe responded, און ביי מיר קומט דאך אויס אז מען זאל זאגן אנדערש. And the Rebbe then said the, the way, the path that should be taken. When the lawyer was about to leave the room, the Rebbe told him, זאלסט זאגן ווי דו פארשטייסט, you should say in court the way you understand, because if you don't say something that you understand, you can't, um, I assume this is what the Rebbe meant. You won't be saying it with conviction, and you don't say with conviction, so it's a דברים בטלים, a פורחים באוויר. And then the Rebbe cont- continued, אבער דו זאלסט זען צו פארשטיין ווי עס קומט דאך אויס ביי מיר, but you should make sure to, to understand it the way I am giving it. Again, וואס איז שמע מינה, מען דארף עפעס ארויסלערנען פון די ווערטער, what is the Rebbe saying here? The Rebbe is telling us that there could be שכל, and there could be שכל דקדושה, שכל דתורה, and this שכל tells us to understand it one way. However, we have to learn to understand it ווי דער רבי פארשטייט דאס. איז דאך די שאלה, the question is, how could we understand something from the Rebbe's perspective? The Rebbe had a perspective of a מלאך אלוקי, the Rebbe had a perspective of a נשיא, and we are פשוט בני אדם. So what do you expect us? How can we have the perspective of the Rebbe? And that the Rebbe told us, אז מען זאל לערנען מיינע מאמרים, מען זאל לערנען the Rebbe's שיחות. We understand how the Rebbe looked at something. When a person learns somebody else's thoughts and מען קאכט אין דעם, we constantly understand, study his מהלך, so automatically it becomes our nature to think in that way. It's not an abstract thing that I pick up a שיחה, a מאמר once a חודש. מען דארף לעבן מיט the Rebbe's מאמרים and שיחות, and we have to train ourselves to think in that approach. ווי האט דער רבי געקוקט? And when we think ווי האט דער רבי געקוקט, so that is what the Rebbe was telling the lawyer, אבער זאלסט זען צו פארשטיין ווי עס קומט דאך אויס ביי מיר. You should see to understand it from my perspective. And only that way will we מצליח. I heard from Reb Alter Ben-Zion Metzger, ער זאל האבן, זאל זיין געזונט, the following incident. Everybody knows in הכאה של עכו"ם, in the American court system, every judge has clerks. A clerk is somebody that studied law and he wants to have what we call in לשון הגמרא and לשון הלכה שימוש. He wants to have hands-on experience, so he clerks for a judge, and the judge and the judge tells him, "Help me in the research, bring me the proofs to my decision." That means I'm not making a precedent. I'm basing myself, I'm basing my decisions on different laws and different cases that happened before. And Judge Sifton had a clerk who was a musmach from Yeshiva University. A Yid מיט סמיכה, a בן תורה, and he, he learned to, he wanted to be a lawyer. At the end of the case, the judge asked him, נו, what do you say about it? So the person turned to the judge and said, it's a simple case of inheritance. A family owned a certain amount of possessions, and how do you divide it? it? And it wasn't divided for whatever reason many years. It's a question of inheritance. So the judge told him, okay, מיר מאכן א וויץ, אה, דו האסט א גוי'אישע קאפ. The judge told him, you don't understand the word of what was going on. It has nothing to do about inheritance. The question is, וואס איז א נשיא בישראל? What is a נשיא בישראל and what is his role with his community? So פון דעם זעט מען that אמת, ה' טבת comes after Hanukkah. What's the ענין of Hanukkah? Hanukkah is the ענין of that משתשקע החמה עד דכליא רגלא דתלמידוי, that we light the candles until אפילו the עולם הגשמי, the רשות הרבים, recognizes the truth, and that is the ענין of ה' טבת over here. אבער the only way that it's recognized is if we live the אמת. If we live the אמת, and we live that the Rebbe איז מיט אונז, יעדע מינוט, that whatever we do is ווי דער רבי געפירט. און ווי דער רבי וויל אז מען זאל זיך פירן, how the Rebbe conducted himself and how the Rebbe wants us to conduct ourselves in our daily life, so then, so a person, I heard a word by a bar mitzvah lately, it says, וקשרתם להיות על ידך, so we teach in, in halacha לך ולא לאחרים, and that's why the של יד is covered. We have a sheitel, some people put the sleeve over it. Other, then it says, וראה כל עמי הארץ את שם השם אלוקיך ויראו ממך אלו תפילין שבראש. So the question is, make up your mind. Here you say the tefillin is לך, and he, only for you, not for others. And here we say, וראה כל עמי הארץ, it should be seen by everybody. So the טייטש is, וואויל לך, if the tefillin is by you, מיט א פנימיות, וראה כל עמי הארץ, everybody's going to recognize the truth. So therefore, the ענין, the מאמרים, the, the guidance, the הוראות that the Rebbe gives us should be by us, בפנימיות, and that we should live with it, and when we live with it, וראה כל עמי הארץ, it will be ענין that it will be noticeable in the רגלא דתלמידוי, עד דכליא רגלא דתלמידוי, that they also would recognize it, and then from the גאולה of ה' טבת, מ'זאל זוכה זיין אין גיכן די גאולה האמיתית והשלימה, אז דער רבי זאל ארויסנעמען אונז פון גלות בקרוב ממש, לחיים. שכוח רבי אבצן. מ'זעט דאך נאך יעדער י"ט כסלו קומט אן א נייער חידוש אין חסידות, פאר פעטערבורג, נאך פעטערבורג, נאך נאך י"ב תמוז האט זיך אנגעהויבן א נייע אופן הפצת המעיינות בכל קצוי תבל, וואו זעט מען דאס איז דא דעם חילוק דעם חידוש פון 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 פאר ה' טבת צו נאך ה' טבת? ווען מען קוקט זיך אריין לכאורה זעט מען ביים רעבן צוויי זאכן וואס גלייך מורא'דיגע שינויים וואס מ'האט געזען ביים רעבן בקשר מיט ה' טבת. די ערשטע זאך איז אז אין תקופה פון משפט האט דער רבי אנגעהויבן א נייע הנהגה פון געבן דאלארן יעדן זונטאג י"א ניסן תשמ"ו. וואס איז נישט פשט געבן דאלארן? דאלארן האט דער רבי געגעבן אסאך פארברענגענס, נאר דער רבי האט געגעבן א געלעגנהייט אידן צוקומען צו אים און בעטן ברכות און ישועות וכו'. ס'איז געווען א נייער צינור פון יחידות, און טויזנטער טויזנטער צענדליגער טויזנטער אידן האבן געהאט דעם זכות די געלעגנהייט צו גיין צום רעבן, זיין מקושר צום רעבן, פשוט דער אייבערשטער דער רבי האט געגעבן א נייעם צינור נאך אזויפיל יארן וואס איז נישט געווען דער ענין פון יחידות. די צווייטע זאך האט מען געזען נאכן דידן האט זיך אז דער רבי האט אנגעהויבן א נייעם ענין, וואס דאס האט דער רבי געגעבן די הוראה פון אופן פון אתערותא דלעילא. לגמרי אנדערש ווי די גאנצע תורה פון רעבן, ווייל לקוטי שיחות מאמרים איז דאך געווען באתערותא דלתתא, מ'האט עס ארויסגעמאנט ביים רעבן, מען זאגט עס בכח, מ'האט זיך איינגעבעטן, אבער די אגרות קודש האט דער רבי געגעבן א הוראה אפאר חדשים נאכן דידן נצח, דאן האט זיך געווען ה' טבת, און דאס איז א צוויי דריי חדשים נאכדעם האט דער רבי געהייסן דרוקן א אתערותא דלעילא די אגרות קודש, וואס מ'זעט דאך במיוחד אין די תקופה וואס הונדערטער טויזענטער אידן, נישט נאר לובאוויטשער, פשוט מען זעט עס אין די גאנצע וועלט, הונדערטער טויזענטער אידן ווערן מקושר אריין צום רעבן, מען האט א קשר מיטן רעבן דורך דעם ענין פון אגרות קודש. אידן פרעגן דעם רעבן און דער רבי ענטפערט פשוט, מען זעט עס דעם ענין פון ובחיים, דאס איז דאך א מורא'דיגע זאך וואס מען זעט עס דאס די ענינים פון נאך ה' טבת. איז פארשטייט זיך אז דאס דארף זיין אויכעט ביי אונז כמים הפנים לפנים דעם ענין אז מען טרעפט זיך אז מען זיצט צוזאמען אין די ד' אמות פון רעבן בה' טבת, איז דאך דער ערשטער ענין ווי דער רבי האט דאך געמאנט דער ענין פון ה' טבת איז ובחיים דער ענין פון התקשרות פון חסידים צום רעבן, און זיכער דאס וועט אראפברענגען אויכעט תיכף ומיד ממש מען זאל דאס זען בעיני בשר ווי דער רבי איז צוזאמען מיט חסידים. יהי שם השם מבורך. Maybe you can mention this yid's name, he's in a coma. What's the name? I can't read. Moshe Gershon ben Moshe. Moshe Gershon ben Zahuba Leah. He's in a coma. He was in a car accident. When? Who is this? He's, uh, you know Rafi? You know Rafi Halevi? Anyway, I eat, no? He's, uh, כן וואלט עמיצער געבעטן מ'זאל בעטן א רפואה שלימה פאר משה גרשון בן זהובה לאה זאל האבן א רפואה שלימה. יעצט וועט מען בעטן איינע פון די חשובע שלוחים פון רעבן און א איד וואס איז א תלמיד חכם זאל ארויפקומען און פארברענגען מיט אונז, הרב הערשל גרינבערג א שליח פון רעבן אין באפעלא. לחיים לחיים. גוט יום טוב. ה' טבת, we already heard, is a yom tov that among other things, and maybe not just among, but primarily represents the nitzchias of the Rebbeim, of the Rebbe, Melech HaMashiach. So I'd like to begin Mitzvah Shabbos with a story. A nephew of mine, a few years ago, had a little child, a little baby, that went through a very difficult emergency surgery. And after the surgery was over, the baby did not awaken the way it was expected. And the doctors gave my nephew a very, very negative prognosis. And he was totally shattered, devastated by the, the news. It was early in the morning. He was up all night with the baby, and he was going to leave, and his wife was going to take over the next shift. And on his way out, he has to get his car. His car was parked in a parking garage. And he's like totally absorbed in his thoughts, thinking to himself, I want to see some tangible way of seeing the Rebbe's presence, that the Rebbe is with me. Something tangible, something that I could really see. And as he's saying that, he's giving the clerk at the parking garage a $10, $20 bill. And the clerk hands him change, a few dollar bills. And he looks at one of the dollar bills, and it was the Rebbe's dollar. But the Rebbe's dollar, it had on it a date, Gimel Elul, which is my father, Alav Shalom's yahrzeit, after whom the baby was named. Of course, as soon as he saw that, he called his wife and he said, We're going to hear good news. And within the hour, I think it was, the baby awakened. Hey Talmud, hey Tavis. This happened a few years ago. Hey Tavis comes right after Hanukkah. If you look at Hanukkah, everything seemed to be there. You had a Beis Hamikdash, a rededicated Beis Hamikdash. There was no longer Shibud Malchias. You had Tzaddikim, Kadesha Elyon, who were leading the Jewish people. You had Gashmias. You had Ruchnias. What was missing? What was missing was one, one thing. Melech HaMashiach. The Chashmonaim did not hand over the leadership to a Melech Memalchi Beis David. You were missing the most important ingredient, Melech HaMashiach. And when you come to Parshas Vayigash, which always comes after Hanukkah, what does Vayigash begin with? Vayigash Elev Yehuda. When Hanukkah is over and we celebrate all the great Nisim, we say, Vayigash Elev Yehuda, we need Yehuda, we need the Tkifus of Malchus Beis David. Later on in the Parsha, we read another remes to Hanukkah, Geishna. It's Yehuda Shalach Lefan of Geishna. I believe it's the first time it uses the word Geishna. Before that, it just says Geishan. What is Geishna? The gematria of Geishna, of course, is Mashiach. And it's the Rashi Tevis that we have on the dreidel. Nes Gadol Hayasham, Nun Gimel Heishin is Geishna, Isis of Geishna. In Polish Sfarim, we use it on the Maral, it says that the four letters On the dreidel represent four golios. The Bavlim attacked the neshama, they destroyed the Beis Hamikdash. That corresponds to Nun, neshama, nefesh. The Persians, with Haman at their head, tried to destroy the bodies of the Jewish people. That's Gimel, Guf. The Yevanim were opposed mainly to the Seichel, to Jewish way of thinking. They wanted to be Matama, Kol Hashmanim, the Inyan of Chachma. So that's, the Yevanim correspond to the Shin, Seichel. The Romans, the last Golus, is Hey, Hakel. And I thought to myself, what does that mean, Hakel? I mean, simply it means the Romans did everything. They attacked our neshama, they attacked our guf, they attacked our seichel. But there's a deeper way of looking at this. This last golus, what is what's missing? Hakel, Hanasi hu Hakel. That, that was the attack against the Inyan of Mashiach. Because Mashiach is not just the sum total of neshama and guf and seichel. The Inyan of Mashiach is Yechida, which encompasses everything. Everything comes from Yechida. Hanasi hu akel. This is what this Golos is about. And this is what Parshas Vayigash, and this is what Hey Tavis. Hey Tavis is about the Nitzchias of the Nasi, David Avdi Nasi Aleim Le'elam. That it's an eternal thing. There cannot be any hefsek in this Inyan of Nasias. Yesh Leimer al Derech HaRemez, al Derech HaDrush. In the Haggadah, one of the most puzzling phrases in the Haggadah is, Bikesh Lavan Lakiras Hakel. He wanted to destroy everything. And the Mefarshim tried to understand, what do we, where do we find that Lavan Bikesh Lakiras Hakel? But one way of looking at it, he wanted to destroy the Inyan of Yankiv, a Nasi is Nitzch Yankiv Avinu, Yankiv Leimes, the Nitzchias of Yankiv, Bikesh Laker es Hakel, Hanasi hu Hakel. He couldn't tolerate the concept that the Jewish people would have a Nasi that would be there forever. Was, the opposition was to Malchus, Beis David, to the whole process of Geula through Mashiach. There are some people who are willing to accept, yes, there's Yemais HaMashiach, but why do we need the Gael? Why do we need Mashiach? And the Rambam is very clear, Misha Eina Maimin Bay, that an integral part of Geula is that the Geula comes through Mashiach. And there can't be any hefsek. If you look at Hey Tavis, it's connected to all the other Golias. Hey Tavis comes right after Hanukkah, that's Malchus Yavan. Hey Tavis comes five days before Asara B'Tavis, that's Malchus Bavel, Samach Melech Bavel. Parshas Vayigash, the Rebbe Sich and Tavshin and Beis is about Mordechai, Ish Yehudi, Mordechai la Yichra vo Yishtachave. The whole Sich is a Purim Dike Sicha. And Hey Tavis is the Geula from this last Golus, from the Golus that is represented by the idea of Hakel. Even in the secular world, science is looking for the theory, the unifying theory, the theory that explains everything, the theory of everything. Because without realizing it, Mazlayu Chaza, that the world is looking for the Inyan of Hakel, of Hanasi hu Hakel, of Mashiach, who unifies everything, who represents the totality of everything that is good, that is positive. And Hey Tavis is the Yontif of all the Yom Tovim that we celebrate, connected to Nesiah Chabad. We have Yutes Kislev. Yutes Kislev was against Be'ikir, it was against Teres HaChsidus. It was Be'ikir against the Inyan of Neshama. Yud Kislev was against the Mittler Rebbe personally. It was a personal thing, L'chaira, at least primarily. It was against the Guf of the Mittler Rebbe, of the Rebbe. Yud Beis Tammuz, the communists wanted to have the Yidden write on Karnei Hasher, Ein Lechem Chelik B'Lekei Yisrael. Like in Yevanim, it was against the Seichel, it was against the mind of the Jewish people. The Kfira of the communist regime. And Hey Tevis is against the Inyan Hakel of the Nasi Hu Hakel, the concept of a Nasi, the concept that the Nasi is Melech HaMashiach and it's a thing that is eternal. Of course, the practical hero of Hey Tevis, as we already heard, is the Nitzachin of the Svarim. Because a Rebbe, Mashiach, is not an abstraction. It's not something that we believe in some here, somewhere abstractly, but it's a thing that translates into Peil Mamish. And the hero is to learn the Svarim, and the Rebbe's general hero is that the primary area of learning today has to be in Yani Geula Mashiach, and Yani Mashiach Geula. The Rebbe had both Lashanis in both orders, Geula Mashiach and Mashiach Geula. So the Eibush should help that this Hey Tavis, we should come away from Hey Tavis with an understanding that the Rebbe is here with us, that there's no Chepsek Chas V'Shalom in the Siyas of the Rebbe of Melech HaMashiach, and that the Hirah of learning the Svarim should be one, a Hirah that brings to fruition everything that the Rebbe has told us about the Geula Shlema, that the Geula is imminent. And may we celebrate Sarah B'Tevis this year in Yerushalayim, in the Beis Hamikdash with the Rebbe Melech HaMashiach Bereshenu. Shekeach Reb Eshel. לחיים, לחיים. עד כאן הקוף א'. חיים. ווען ס'איז אנגעקומען די ספרים דא, ב' כסלו, איז ווייסן די געדענקען נאך אלע אז דער רבי איז אמאל געווען ביים אוהל. מ'האט אריינגעבראכט די ספרים דא אין לעבן גן עדן התחתון, און מ'האט געבראכט דעם רעבן דריי ספרים צום אוהל. ווען דער רבי איז געקומען צוריק פון אוהל האט דער רבי געהייסן דרוקן איין ספר, און דער ספר הייסט דרך אמונה, ס'איז א קליינער ספר, א קבלה ספר, און דער רבי האט געהייסן עס דרוקן אלס כאות מיט מראה מקומות, און שבת נאכדעם פרשת ויצא האט דער רבי גערעדט א גאנצע שיחה וועגן דעם ספר. איז אינטערעסאנט זיך השגחה פרטית, ס'איז דאך אנגעקומען די ארום דריי פיר הונדערט ספרים וואס מ'האט געבראכט צוריק, וואס מ'האט צוגענומען פון דאנעט, און דער רבי האט אויסגעקליבן איין ספר, און דער ספר הייסט דרך אמונה. און און מ'קען אפשר זאגן בדרך אפשר אז אין דעם האט זיך ארויסגעזאגט דער גאנצער ענין פון דעם דידן נצח. ה' טבת האט געלערנט א נייעם וועג אין אמונה, דער גאנצער ענין פון ה' טבת איז דרך אמונה. די גאנצע נקודה פון ה' טבת איז די אמונה פשוטה אז דאס וואס א רבי זאגט, ווי דער ווי דער ווי דער ווי דער דזשאדזש דער שופט דער גוי האט געזאגט אז דאס וואס א רבי זאגט איז אמת, עס איז אוממעגליך צו זאגן חס ושלום אז א רבי קען זאגן א זאך און חס ושלום מיינען נישט דאס וואס ער זאגט. וואס דאס איז אויך די נקודה וואס מען דארף נעמען דעם ענין דאס ענין פון דרך אמונה, ה' טבת איז א טאג, איז דער יום טוב וואס זאגט אונז אז וואס איז די נקודה פון ה' טבת איז דרך אמונה, שטארקן אונזער אמונה אין רעבן, אין די ווערטער פון רעבן ובמיוחד אין די ווערטער וואס דער רבי וויל מ'זאל זיך קאכן היינט אין דעם ענין פון בשורת הגאולה, איז מער נישט ווי פאסיג מ'זאל בעטן איצטער הרב שלום בער וואלפא וואס איז א ספרא און א סייפא און האט געהאט דעם זכות און האט דעם זכות וואס האט געמאכט כמה וכמה ספרים אין עניינים פון אמונה אין ביאת המשיח און האט אויף דעם געהאט א ברכה פון רעבן וואס הגם אז אמאל האט דער רבי דאס נישט געלאזט דרוקן, און שפעטער אז ס'איז געקומען די צייט האט דער רבי דאס געהייסן דרוקן, און און ס'האט געהאט א מורא'דיגע השפעה, וועט מען בעטן יעצט הרב שלום בער וואלפא זאל ארויפקומען דא און פארברענגען מיט חסידים. נאר געבעטן אויכעט א רפואה שלימה פאר שניאור זלמן בן רבקה און ברוך שלום בן אילה. חיים היה בפרשיות האלה עם יעקב אבינו. סליחה, ששש, מבקשים, ששש, בבקשה, בבקשה, לכבד את המעמד, ששש. התורה מספרת שיעקב אבינו אחרי שהוא העביר את נשיו ובניו את הנהר מעבר יבוק אז הוא חזר לקחת פחים קטנים כל כך היה חשוב לו הפחים הקטנים שהשתלם לו להילחם עם המלאך שרו של עשיו מה כל כך היה נוגע לו הפחים הקטנים? עכשיו בחפירות הארכיאולוגיות שעשו שם במעבר יבוק מצאו שני פחים קטנים של משקה, אחד היה כתוב י"ט כסלו, אחד היה כתוב ה' טבת. בשביל זה הוא חזר כדי לקחת את המשקה להתוועדות. לחיים לחיים. בה' טבת חיים עם הפסוק ותחי רוח יעקב אביהם. חז"ל אומרים איך נהיה ותחי רוח יעקב אביהם? כשהוא ראה את העגלות. וירא את העגלות, כפי שכתוב בתורה, אומרים חז"ל הוא ראה את העגלות ונזכר שהם למדו כשהוא לפני שעזב אותו את פרשת עגלה ערופה. כולם שואלים מה הקשר בין עגלה לבין עגלה. הוא ראה את העגלות זה עגלה עם ארבע גלגלים. רואים עגלה נזכרים בעגלה. מה הקשר בין הדברים? אז יש באמת גרסה במדרש וירא את העגלות הוא נזכר בעגלות שהביאו הנשיאים הוא ראה ברוח הקודש את העגלות שהנשיאים הביאו כשהקימו את המשכן. פה יש כבר קשר, שהוא ראה עגלות ונזכר בעגלות. אבל למה ותחי רוח יעקב אביהם? איך הוא החיה את רוחו מזה שהוא ראה את ה... נזכר בעגלות של בית של המשכן במדבר? מבארים בזה על פי הגמרא במסכת שבת דף מ"ט הגמרא אומרת מאיפה יודעים שיש ל"ט מלאכות בשבת? אחד הדברים שאומרת הגמרא כנגד מלאכה מלאכת מלאכתו שבתורה. יש 39 פעמים בתורה שכתוב את המילה מלאכה מלאכת ומלאכתו. אחר כך הגמרא מבארת שבאמת יש 40 פעמים. אם סופרים בתורה מלאכה מלאכת מלאכתו יש 40 פעמים. אבל זה 40 חסר אחת. למה 40 חסר אחת? לא אומרים ל"ט מלאכות אלא 40 חסר אחת. כי יש 40 פעמים בתורה שכתוב מלאכה מלאכת מלאכתו, אבל אחד כתוב מלאכה אבל זה לא הכוונה למלאכה. לא מלאכה רגילה. שואלת הגמרא איזה פסוק כתוב בו מלאכה וזו לא מלאכה אמיתית. מביאה הגמרא את הפסוק שכתוב בפרשה ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. יוסף בא הביתה לעשות מלאכתו. לעשות מלאכתו יש פירוש בזה שבעצם הוא בא לעשות עבירה עם פוטיפר. רק אחר כך נגלה אליו דמות יעקב אביו והוא מנע את עצמו מלעשות את העבירה. אז המלאכה הזו היא לא מלאכה אמיתית. לא שהוא בא לעשות מלאכה בבית. זה רק רמז על עבירה שהוא רצה לעשות. אם כן, יש לנו 40 פעמים שכתוב מלאכה, מלאכתו, אבל זה חסר אחת, כי הפסוק הזה לא הכוונה למלאכה ממש. והגמרא מביאה עוד פסוק שבזה יש להסתפק אם זה מלאכה ממש או לא. והמלאכה הייתה דיים, כתוב אצל הנשיאים, המלאכה הייתה דיים, הייתה מספיק מלאכה כבר עבור המשכן, ומה הפירוש מלאכה הייתה דיים? הרי עוד לא היה מלאכות אז ממש, אלא מלאכת ההבאה, מלאכת התרומה לבית המקדש. לכן אומרת הגמרא שהנשיאים הביאו את העגלות. למה הביאו את העגלות? היות שהמלאכה הייתה דיים, מלאכת ההבאה הייתה דיים, כל עם ישראל הביאו כבר זהב וכסף ונחושת, כל הדברים שהיו צריכים למשכן. אז המלאכה הייתה דיים, מלאכת ההבאה, מלאכת התרומה הייתה דיים. לכן הביאו הנשיאים את העגלות, כי כבר חוץ מהעגלות הכל היה מוכן, רק לשאת, לשאת את זהב וכסף ונחושת. עכשיו, אם אנחנו אומרים שהמלאכה הייתה דיים, זה לא מלאכה אמיתית, זה מלאכת ההבאה, מלאכת התרומה, אז על כורח שאצל יוסף הצדיק, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, זה מלאכה ממש. כפי שכתוב בזוהר, למיבדק בכתבי דחושבנא, הוא בא, הוא בא לבדוק את ה... הוא היה רואה חשבון שם, accountant. ואם אומרים שאצל יוסף הצדיק זה לא מלאכה ממש, אז על כורח שהמלאכה הייתה דיים זה מלאכה ממש. כי הרי לא יכול להיות ששני הפסוקים זה לא מלאכה ממש, כי אז יהיה לנו רק 38 מלאכות. אי אפשר לומר ששני הפסוקים זה מלאכה ממש, כי אז יהיה 40 מלאכות. יש 40 חסר אחת. 39 פעמים כתוב מלאכה, הכוונה למלאכה. פעם אחת כתוב מלאכה, ולא הכוונה למלאכה, אלא עניין צדדי, כמו לעשות עבירה עם פוטיפר. אז זה אחד תלוי בשני. לכן, כשהוא שלח לו את העגלות, הוא נזכר בעגלות של הנשיאים. למה הם הביאו עגלות? כי הם ראו שהמלאכה, מלאכת התרומה הייתה דיים. היה מספיק תרומות, אז הם הביאו את העגלות עכשיו לקחת את התרומות האלה. אם המלאכה אצל הנשיאים זה לא מלאכה אמיתית, זה מלאכת התרומה, אז אצל יוסף זה מלאכה אמיתית, הם באו לעשות מלאכתו, זה מלאכה אמיתית לעשות את החשבונות של הבית. וחס ושלום לא עלתה על דעתו לעשות עבירה. לכן ותחי רוח יעקב אביהם, כי הוא שמח מזה שלא עלתה על דעתו של יוסף לעשות עבירה. זה היה אצלו הראייה שהוא נזכר בעגלות. למה הביאו את העגלות? בגלל שהמלאכה הייתה היה מלאכת הבאה, לא מלאכה אמיתית. אצל יוסף זה מלאכה אמיתית, ולא לעשות עבירה. ומילא ותחי רוח יעקב אביהם. יש מהרבי גם בפרשה דבר מאוד מעניין. יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לו לרדת למצרים. והוא פחד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא מרדה מצרימה. כי לגוי גדול השמחה שם. שואל הרבה, רש"י אומר, אל תירא מרדה מצרימה, לפי שהיה מיצר, אז שהוא צריך לצאת לחוץ לארץ. שואל הרבה, הפסוק אומר אל תירא, למה רש"י משנה לפי שהיה מיצר? רש"י היה צריך להגיד לפי שהיה ירא. אל תירא בירידה מצרימה לפי שהיה ירא, אז שהוא צריך לצאת לחוץ לארץ. למה רש"י משנה מלשון הפסוק? וגם, למה לא לפחד? הוא בא לבנות את עם ישראל, הוא יורד למצרים עם 70 נפש, יש לו הרבה מה לפחד, למה לא לפחד? במה הקדוש ברוך הוא פותר את החשש שלו שהוא ירד לרדת ממצרים מערוות הארץ? אומר הרב דבר גאוני. אם אחד רוצה לצאת לחוץ לארץ הוא מבסוט, הוא יוצא, הולך לעשות חיים באמריקה. או יש לו מה לפחד, יש לו הרבה מה לפחד. יורד לערוות הארץ למצרים עם 70 נפש, הוא מבסוט שהוא הולך למצרים, יש לו הרבה מה לפחד. אבל לפי שהיה מיצר, בגלל שהוא היה מיצר אז הוא צריך לרדת לחוץ לארץ, הוא לא רוצה לרדת רק בציווי השם, לכן אל תירא. לכן אין לו, אין לו מה לפחד. אל תירא מירידה מצרימה, למה אל תירא? לפי שהיה מיצר. אם הוא מיצר כשהוא בא לחוץ, לרדת לחוץ לארץ, אז אין לו מה לפחד, הוא בטוח שהוא הולך על, על גשר של ברזל, בציווי השם. הוא לא בא חס ושלום לרדת לחוץ לארץ מצד שרוצה לרדת לענייני העולם הזה. הוא מיצר על כך, אם הוא, הוא מיצר, אז אין לו מה לפחד. כשהרב מדבר על החג של הספרים, דידן נוצח, הדבר ראשון, היום כשנכנסים לבית כנסת רואים חלק אנשים מסתכלים בספרים, בסידורים, וחלק אחר מסתכל בפלאפון. היה קריקטורה באיזה מקום שרואים 10 יהודים מתפללים, 9 מהם מתפללים בפלאפון ואחד בסידור. וילד מושך לאבא שלו במכנסיים ושואל, אבא, אבא, תגיד לי מה זה? הוא לא ראה סידור בחיים שלו, הוא יודע רק שמסתכלים כל הזמן במסך. אומר לו שיסביר לו מה זה הסידור הזה. החג של הספרים, שצריכים ללמוד בספרים ולהתפלל בספרים ולחשוב על כל מילה שמוציאים מהפה. היה פעם סיפור עם ילד, היה תקופה ב-770, מזכירים אמרו שהרבה מאוד, אם אפשר לומר כך, מתוח בימים האלה. לא גילה שום סימני שמחה. מזכירים לא ידעו מה לעשות, איך לשמח את הרבה. יום אחד הגיע לרבה פתק מילד קטן, ילד בן 6, בן 7, שכתב לרבה שהוא החליט שבבוקר כשהוא קם, יקום כמה דקות יותר מוקדם, ויאמר ברכות השחר בסידור, הוא בכוונה יכוון לכל מילה. אז רבי כתב לו, החייתני, כמים קרים לנפש עייפה. ואז כל המצב רוח של הרבי השתנה. אנשים חושבים שמחיים את הרבי עם דברים גדולים, הופכים עולמות. אצל הרבי יקר, שיהודי, אפילו ילד קטן, מתחיל להתפלל בסידור, להגיד ברכות השחר בסידור, ולכוון לכל מילה שהוא אומר, זה כמים קרים לנפש עייפה, וזה החייתני, ותחי רוח יעקב אביהם. מזה הרבי חי. דידן נוצח דידן בגימטריה חיים. הניצחון של החיים של הרבי, וגם נוצח מלשון נצח. חיים של נצח. יש גם סיפור אצל הרבי מהר"ש, שהיה זמן שהוא היה מאוד מאוד בעצבות, במרירות. ורב גרוינם, נדמה לי שמספרים את זה על רב גרוינם, שהייתה לו אישה שהייתה מאוד, עושה לו הרבה צרות. היה לו הרבה עגמת נפש מהרבנית שלו. פעם הוא נכנס לרבי למהר"ש ליחידס וכתב פתק, קצתי בחיי, כך הוא כתב, קצתי בחיי, לולא המעט חסידס שלא ימנים קצת לעיונה. כך בשם חי בים מספר. לולא המעט חסידס שלומדים קצת לעיונה. וזה החיה את הרבי מהר"ש, חזר למצב רוח. אנחנו רוצים לראות את הרבי חי וקיים בגוף גשמי, בא וגואל את עם ישראל. כשרוצים להחיות את הרבי, מחיים את הרבי עם דברים קטנים כאלו. שמכוונים בכל ברכות השחר, ברכת המזון, וכשמונחים בלימוד, עושים דידן נוסח על הספרים. כשאחד לומד בסדר הלימוד שלו, גומר את הגמרא רש"י תוספות ואחר כך הולך לאכול ובדרך חושב על דברים אחרים, אז הוא לא חי את הלימוד. אין פה דידן נוסח של הספרים. כשאחד יושב ולומד, וכשהוא נוסע אחר כך ברכבת או הולך ברחוב, הוא חושב על ה... חוזר לעצמו בעל פה את הגמרא שהוא למד, את הרש"י, את התוספות, את השיעור שהוא שמע, את המאמר חסידי שהוא למד, פרקים תניא בעל פה. זה הדידן נוסח האמיתי. כשלומדים חיטס כל יום, לומדים חומש, תניא, רגילים לשאול אחד את השני, אמרת היום חיטס, אמרת רמב"ם. יש דברים צריכים להגיד, יש דברים צריכים ללמוד. דידן נוסח של הספרים, וכשאחד לומד תניא כל יום את הקטע תניא של אותו יום, חושב מה שהוא למד, והוא חוזר על זה אחר כך בעל פה. לומד חומש, אתה בין כה לומד, אתה בין כה מעביר את הזמן. מה אכפת לך לנצל את הזמן שתדע מה שלמדת, לא להגיד. אתה לומד רמב"ם שלושה פרקים, פרק אחד, מה שאתה לומד, תחשוב על מה שאתה לומד. זה לא לוקח יותר זמן להבין או לחשוב מחשוב בזוהר באמצע. אותו, אותו זמן זה לוקח. אלא אם כן יש פעם רמב"ם קשה במיוחד, אבל בדרך כלל, בפרט עכשיו זה הרבה יותר קל, הספרים הראשונים, מה דעה וזמנים. אז כל אחד יכול לנצל את הזמן שלו שיהיה דיד הנוסח של הספרים וללמוד בצורה אמיתית ולהבין מה שלומדים באותו זמן שאתה לומד, תחשוב מה שאתה לומד. זה דיד הנוסח האמיתי. כשבחור עכשיו פה נמצאים בזל של תומכי תמימים, כשבחור בישיבה בתומכי תמימים הולך לישון ולוקח זמן כמה דקות עד שנרדמים. אצל הזקנים זה לוקח, לוקח יותר זמן, הצעירים נרדמים מיד, אבל גם בכמה דקות האלה עד שאתה נרדם, תחשוב תניא בעל פה, תחשוב את המאמר חסידס. רב שלמה חיים היה מספר, פעם הוא סיפר בהתוועדות, על, היה לו, יש לו תלמיד יקר מאוד שקוראים לו רב מונקה גרוזמן, הרב גרוזמן מכפר חב"ד, היה אחד התלמידים, ה... יש מכתבים מהרבי לרב שלמה חיים, שהוא כותב לו בקשר לתלמוד, התלמיד המובחר, הכוונה היא למונקה גרוזמן. שלמה חיים סיפר לי שהוא פעם שאל את מונקה, מונקה סיפר לו שהוא שכב לישון ולא יכל להירדם, אז הוא אומר לו שלמה חיים, אז מה עשית? הוא אומר, חשבתי בוסה לגני. כמה זמן לקח לך לחשוב בוסה לגני? הוא אומר, 20 דקות. הוא אומר, חצי היה מחשב וזורס. הוא אומר, לא, חשבתי מילה במילה, לא הפסקתי. הוא אומר, בוא תנסה, תתחיל עכשיו, בוסה לגני, תחשוב, נראה מתי גמרת. הוא חשב, התרכז, 10 דקות לקח לו. אתה רואה, חצי זמן בזבזת. בחור צריך להתרגל שהולך לישון, להירדם עם חסידות. אין לך משהו חסידות עכשיו בעל פה, תחשוב על הגמרא שלמדת, תחשוב על השיעור. איך ייתכן שבחור ילך במשך היום ולא מעיק לו איזה עניין שהוא לא מבין בגמרא ברש"י בתוספות? זה מה שצריך להעיק על בחורים, שיש לו בעיה, הוא לא הבין היום את הגמרא, הוא לא הבין היום את הרמב"ם. אז הוא חושב על זה, וכשהוא חושב על זה, בזמנים שלו הפנויים, אז הוא יכול להבין. כשהוא לא בלחץ של הלימוד ואין ממולו חברוסה ואין ממולו משגיח שיקפיד עליו אם הוא לא יושב ולומד בכל מילה בפה, יכול לחשוב עכשיו. אתה חושב, אתה יכול לפתור הרבה בעיות בלימוד שיש לך ברגעים האלו שאתה הולך לישון, ברגעים שאתה הולך למטבח, בדרך בקינגסטון אבניו. להיות מונחים בלימוד זה דיד הנוסח של הספרים. יש עכשיו ברוך השם בארץ ישראל, כל אחד אומר לי שצריכים לדבר על ארץ ישראל, על המצב המיוחד שיש היום. נזכרתי בסיפור ששמעתי מהרב ג'ייקובסון. מישהו בא לקנות ביום שישי, נכנס למאפייה, מבקש לקנות חלה לשבת. כמה עולה החלה? אומר לו 10 דולר. 10 דולר חלה? הרבה כסף. לא אומר, 5 דולר זה החלה, 5 דולר for Israel. לא, for Israel, for Israel, נתן לו. אחר כך הוא מבקש לקנות איזה עוגה. כמה עוגה? 12 דולר. 12 דולר עוגה, מה קרה היום? לא, 6 דולר זה עוגה, 6 דולר for ישראל. יש לך צ'יזקייק? צ'יזקייק 20 דולר. מה קרה היום? לא, רק 10, אבל 10 דולר for ישראל. הוא אומר, אני רוצה לראות את הבעל הבית, תקרא לו, לא ייתכן. אז המוכר אומר, ישראל. אז אומרים ישראל, הכוונה היא ארץ ישראל ולא, ולא האדם עצמו, לא הבעל הבית. עכשיו בארץ ישראל יש מצב מיוחד ברוך השם, שיש תקווה שיהיו חרדים ששומרים על ארץ ישראל, שומרים על הארץ, גם שלמות הארץ וגם שלמות התורה ושלמות העם. השם יעזור שכל מה שהקדוש ברוך הוא עשה שיהיה לטובה ויהיה באופן של שלמות הארץ, שלמות התורה ושלמות העם ואז יהיה שלמות של משיח שנזכה להתגלות של הרב מלך המשיח בקרוב ממש. יישר כח הרב וולפו. הרב וולפו הזכיר מקודם בקשר לכוח שנתן ליוסף לעמוד בניסיון זה שהוא ראה דמות דיוקנו של אביו. אז יש שיחה מאוד מעניינת על העניין הזה של הרבה, שהרבי שואל למה דווקא מה ההדגשה פה של דמות דיוקנו של יעקב, למה רק זה נתן לו את הכוח לעמוד בניסיון? לא מספיק לו שהוא זוכר את יעקב? לא זוכר שהוא, לא מספיק לו שהוא יזכר שהוא בן של יעקב? מה הוא צריך דווקא דמות דיוקנו של יעקב? אז הרב הסביר דבר מאוד מעניין שכיוון שכתוב בקבלה ששופרא דיעקב מעין שופרא דאדם הראשון זאת אומרת שיעקב תיקן את החטא של אדם הראשון כשאדם הראשון זה היה עניין של חטא עץ הדעת אז כתוב בקבלה שזה כמו, זה עשה פגם כמו עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים ויעקב אבינו כיוון שהיה מיתתו שלימה אז הוא תיקן את העניין הזה של, של, של אדם הראשון אז כשיוסף הגיע בניסיון ופתאום ראה דמות דיוקנו של יעקב אז זה הזכיר לו הנה אם הוא חס ושלום לא יעמוד בניסיון אז הוא פוגם ביעקב הוא פוגם בכל המטרה של בריאת העולם כל מה שיעקב אבינו תיקן עכשיו הכל הולך להיחרב זה היה דמות דיוק של יעקב, הוא ראה את הצורה של יעקב, כיוון שהצורה של יעקב זה הצורה של אדם הראשון, אז רק זה נתן לו את הכוח. וזה גם דבר מה שהרבי תמיד מזכיר, שהיו הרבה בחורים ביחידות'ן ששאלו את הרבי תיקונים על כל מיני דברים, הרבי אמר להם להחזיק תמונה של הרבי ולהסתכל על זה מזמן לזמן. ובשנים האחרונות כבר גם פורסם הפתק של הרבי שהרבי ענה למישהו שתסתכל בתמונו של נשיא הדור והוא בתור רואה אמיתי של ישראל מסתכל עליה באותו זמן שהרבי מסתכל עליה. אז זה באמת זמן של ה' טבת, זה זמן של התקשרות שלנו לרבי. מבקש ברכה גם בשביל מנחם מאיר הקן בן חנה חיינה ובשביל הילדה איילה בת רות שנפגעה בפיגוע ביום שישי. יעצט וועט מען בעטן דעם מרא דאתרא און חבר הבית דין צדק הרב יוסף ישעי' ברוין זאל זאגן אפאר ווערטער בקשר מיט ה' טבת. מען בעט בכבוד גדול אז די אלע וואס דארפן רעדן זאלן דאס טון ערגעץ אנדערש. הרב ברוין. כ'ווייס נישט וואס מ'האט גערעדט דא פריער. מצד טעכנישע סיבות האב איך געדארפט קומען שפעט, עס קען זיין אז אלץ וואס מ'האט גערעדט האט מען גערעדט פריער. איז ווי שטייט אין די הגדה אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים כולנו יודעים את התורה, ווי די פריערדיגע רבי זאגט א גאנצע חבדניק איז מצוה עלינו לספר עס זאל לייכטן דער ענין פון יציאת מצרים, איז אז מ'האט שוין גערעדט פריער קען מען דאס נאכאמאל הערן און איבערהערן. עס האט אמאל א חסיד געזאגט אז בשעת ער קומט צו א פארברענגען און ער הערט עפעס וואס ער האט געהערט פריער איז ער צופרידן, אויב ער הערט א נייע זאך פאנגט ער אן האבן שוין דאגות. אין די פארברענגען פון ה' טבת מ ח לשנה אחרת קבעום קבעים ועשאום יום טוב, וואס דער רבי נוצט דער לשון אויף ה' טבת מ ח, בסיום השיחה זאגט דער רבי אז מען דערמאנט אז ס'וועט זיין מוצאי שבת סעודתא דדוד מלכא משיחא און ס'וועט זיין א חסידישע פארברענגען, א התוועדות חסידים. אין די שיחה זאגט דער רבי אז שטייט די מעלה פון א התוועדות חסידים אז דער פריערדיגער רבי שרייבט אין די מכתב הידוע אז א התוועדות חסידים קען אויפטון נאך מערער ווי מלאך מיכאל. איז דער רבי פרעגט דארט אין דער שיחה אין הערה, לכאורה פארוואס זאגט מען אז א חסידישע פארברענגען איז מערער ווי מלאך מיכאל, לכאורה דאס א פגיעה אין כבוד פון מלאך מיכאל. אז מען וויל מפליא זיין די מעלה פון א פארברענג דארף מען דאך נישט מבטל זיין מלאך מיכאל'ס מעלה. און דער רבי זאגט דארטן ממש בקיצור וברמז די נקודת הביאור, שווער צו פארשטיין פונקט וואס דער רבי זאגט, אבער דער תוכן וואס דער רבי זאגט דארטן, אז אין חסידות שטייט אז מלאך מיכאל איז א ענין פון למעלה מהשתלשלות, ווארום השתלשלות איז במספר ק', במספר מאה, און מיכאל איז בגימטריא ק א, דאס איז 101, דאס איז למעלה מהשתלשלות, בחינת רב חסד, איז אפילו בשעת ס'האנדלט זיך וועגן א בחינה פון למעלה מהשתלשלות, און די פעולה דאס זאל אראפקומען דא למטה אין כלי המקבל, איז דאס דווקא על ידי ענין החסד, דורך די עבודה פון אידן אין ענין החסד. לכאורה וואס דער רבי וויל זאגן דארטן, אז א חסידישע פארברענגען דאס איז די עבודה דא למטה, דאס איז די כלי החסד וואס מיכאל איז שר החסד, און דאס איז ממשיך די המשכות פון למעלה מהשתלשלות. וואס איך האב נישט פארשטאנען איז, מען זאגט דאך אז אז א פארברענגען דאך מערער ווי מלאך מיכאל, לכאורה וואס דער רבי זאגט דארט אז מלאך מיכאל דאס איז נאר המשכה למעלה, און דער המשכה פון מלאך מיכאל דא למטה דאס איז א חסידישע פארברענגען. און זיצט מען דא ביי א חסידישע פארברענגען קען דאס אויפטון אויף ממשיך זיין למעלה מהשתלשלות מיכאל שר החסד ק א, אט דאס גופא דורך א חסידישע פארברענג קומט עס אראפ דא למטה בפועל ממש בגילוי אלע ברכות און אלע המשכות און אלע עניינים, אבער מכל שכן וקל וחומר אז מה דאך אז מען זאגט בנוגע צו י"ט כסלו אז דאס איז סיי ראש השנה און סיי יום כיפור און סיי שמחת תורה מיט אלע עניינים מיט אלע המשכות, על אחת כמה וכמה בנוגע צו ה' טבת וואס דאס איז סיי דער ענין פון י"ט כסלו און ס'איז בהוספה כביאור הידוע בנוגע צו דער ענין פון ממלא מקום, דאס איז נאך מערער ס'איז בהוספה. בשעת דער רבי האט גערעדט אין די שיחות כמה וכמה פעמים האט דער רבי גערעדט וועגן די מצב אין שלימות הארץ, און דער רבי האט מדגיש געווען און באווארענט אז מען האט טענות היתכן אז ס'מישט זיך אריין א איד פון ברוקלין און זאגט עצות וואס זאל זיין די מעמד און מצב אין ארץ הקודש, און פארמישט דאס מיט פאליטיק, און היתכן אז מ'רעדט פאליטיק בשעת א פארברענגען, ווי קומט עס אז מ'זאל רעדן פאליטיק? על דרך זה אויכעט בנוגע צו מי יהודי, דאס וואס די הנהגה איז במדינה אין יענע מדינה אין ארץ ישראל, וואס האט עס מיט א פארברענגען, וואס האט עס מיט תורה, וואס האט עס מיט הפצת היהדות וכו' וכו'. און דער רבי האט דאס באווארענט כמה וכמה פעמים בכמה סגנונות בכמה אופנים. בדרך כלל בשעת דער רבי גערעדט מי יהודי פלעגט דער רבי זאגען אז דאס איז דבר הוויה זו הלכה. ס'איז נישט די פשט אז מ'רעדט דא עפעס א ענין אין פאליטיק ווי עס דארף זיין די הנהגות, די הנהגה דארטן פון די חברי הכנסת, און די חוקים וואס זיי מאכן, מען רעדט דא אז ס'דארף זיין דבר הוויה זו הלכה זאל אנפירן בפועל ממש ובגילוי ובכל הפרטים. על דרך זה בשעת מען רעדט בנוגע צו שלימות הארץ, איז כמעט אלעמאל פלעגט דער רבי רעדן אז דאס איז א דין אין שלחן ערוך אורח חיים. און דער רבי פלעגט זאגן וועלכע סימן, סימן שכ"ט, נכרים שסרו על עיירות ישראל, אפילו זיי קומען על עסקי קש ותבן, איז יוצאים עליהם מכלי זין ומחללין את השבת ווייל משם תהא הארץ נוחה לכבוש לפניהם. ס'איז ניט די פשט אז מ'רעדט דא עפעס עפעס כל מיני הסברות והשגות ווי די רבי רעדט עס א שופט מיט א יועץ וכו' וכו', איז א יועץ ער זאגט סטראטעגיעס וואס איז די בעסטע סטראטעגיע וואס ס'דארף זיין אין ארץ ישראל, בשעת די רבי רעדט איז יעדע ענין וואס די רבי רעדט דאס א הלכה דאס א דין אין שולחן ערוך, אפילו בשעת די רבי רעדט וועגן טראכטן חסידות פארן דאווענען, אמאל האבן געוואוסט אז טראכטן חסידות פארן דאווענען דאס א חסידישע הנהגה, די רבי זאגט דאס א דין אין שולחן ערוך, און לערנען חסידות חבד איז א פסק דין אין רמב"ם. און דער סדר ווי עס דארף זיין די גאולה האמיתית והשלימה בשלילה פון די טעות פון אתחלתא דגאולה וכו' וכו', דאס איז נישט עפעס א השקפה, א ליובאוויטשע השקפה, דעם רבינ'ס קו, דעם רבינ'ס דרך, דאס איז א פסק אין רמב"ם, יעמוד מלך אין בית דוד וכו', אלץ איז הלכה, דאס איז הלכה ברורה. בשעת ס'האט זיך גערעדט ה' טבת בימים ההם בזמן הזה, און אויב מען מעג זאגן אזא מין אויסדרוק אויפן רעבען, דער רבי האט זיך שטארק געבייזערט, דער לשון עגמת נפש האט דער רבי דאך אליין גענוצט, אז ס'איז געווען א שטארקע עגמת נפש וכו' וכו', און אין אנדערע קרייזן, איך מיין בשעת מען רעדט דא אנדערע קרייזן מיינט מען אנדערע קרייזן דמתקרי בשם חבד. עס האט זיך נישט אנגעהערט דער ענין וואס עפעס א מעשה מיט ספרים אהער אהין מיט א ויכוח, אויף ענגליש זאגט מען עס א פעמילי פיוד. מען געגאנגען אין קאורט, עס איז עפעס נישט, עס איז נישט פון די זאכן וואס עפעס. ס'איז לא ניתנה לידרש אלא למצניעיהם, במופעל ממך אל תדרש, מחוסר ממך אל תחקור, הנסתרות להוי' אלוקינו, ס'איז נישט, ס'איז נישט פון די געשמאקע באטעמטע זאכן. און ס'איז דא די וואס זענען געקומען מיט טענות און דער רבי האט דאס דערמאנט און באווארענט און גערעדט ביים פארברענגען מיט א ריבוי ובאריכות, מיט א הדגשה, מיט אין אן אופן פון כל עצמותי, מיט א גאנצע שטורעם, אז ס'איז דא די וואס זענען געקומען מיט טענות, פארוואס דארף מען רעדן וועגן דעם ברבים? פארוואס דארף מען אויסנוצן א חסידישן פארברענגען? וואס אזוי די גאנצע טאראראם? מ'קען דאך אפקויפן די ספרים צוריק, וואס דארף מען מאכן פון דעם א גאנצע ויכוח? וכו' וכו' וכו', ככל פרטי הדברים ווי ס'איז מבואר אין די שיחות און דברי הימים ההם בזמן הזה. און דער רבי האט דאס באווארענט אז דא רעדט מען וועגן א ענין וואס איז נוגע צו נשיא הדור, אז דא רעדט מען די ד' אמות ווי די נשיא הדור, דארטן האט ער געלערנט, דארט האט ער געדאווענט און דארטן האט ער געטאן אכילתו ושתייתו און שאר ענייני ענייניו, ווי דער רבי האט דאס אויסגעטייטשט בפרטיות וועלכע עניינים, און דאס אלץ געטאן ווי א נשיא הדור עסט און ווי א נשיא הדור טרינקט, ווי א נשיא הדור לערנט, און אפילו ווי א נשיא הדור טוט די עניינים שטייט אין די ערשטע סימנים אין שולחן ערוך, און דאס האט די ד' אמות וכו' וכו'. און מדבריך פחד ליבי, דאס איז נישט דאס וואס איז געווען סרים רדפוני וואס איז געווען דא למטה, דער רבי האט באווארענט און גערעדט ביים פארברענגען דאס איז א ענין פון א לעבעדיגע באמבע, אז דאס איז נישט עפעס א ענין גשמי, א טעכנישע ענין, צו די ספרים זאלן זיין במקום זה אדער במקום שני, מסתמא דא קען מען זאגן מקום אחר, דאס איז א ענין וואס רירט אן אין די חיים פון נשיא הדור כפשוטו בגשמיות בפועל ממש. און ווי מען האט דא מפרסם געווען פאר שבת האט דער רבי זיך אויסגעדרוקט מיט א אויסשפראך אז איך זיץ דא ביים פארברענגען, איך וויל צוגרייטן א רשי, און ס'פאלט מיר איין די מחשבה, וואס וועט זיין מיטן בנין? ס'דא עפעס די שענערע עניינים, ס'דא דאס איז זיין חסידי חבד, אויף עברית זאגט מען אנשים נחמדים, געשמאקע מענטשן עם כל הלב לכל אחד, אהבת ישראל, פיינע אידן. ס'איז א מורא'דיגע א פיינע תנועה וכו' וכו', דא מ'זאל גיין מיט אזא מין מיט אזא קנאות. דאס איז נישט פון די שענערע צדדים, דאס איז פון די זאכן וואס מ'וויל עפעס מעלים זיין, וואס דארף מען וועגן דעם רעדן? עד כדי כך אז ס'דא אזעלכע וואס זענען טאקע חסידי חבד וכו', זיי לערנען תורת החסידות, מתנהגים בדרכיה, אבער ה' טבת, ס'איז נאכנישט קבעום ועשאום יום טוב בהלל והודאה. געזעצן דארט ביי פארברענגען ה' טבת שבת, האט איינער געפרעגט פארוואס אין א מקום מסוים איז ה' טבת נאכנישט אנגענומען געווארן. ס'איז נישט געשמאק ה' טבת אז דער רבי זאל, בשעת דער רבי רעדט דא ה' טבת אין די ווערטער פון רבי'ן, מען זאגט נישט דא עפעס אייגענע הרגשים דא. אזוי ווי עס איז געווען י"ט כסלו איז געווען א קטרוג אויף גילוי תורת החסידות בכלל, איז געווען ה' טבת א קטרוג אויף דער גילוי פון נשיא השביעי. כפשוטו. אויב דער רבי וואלט עס נישט אויסגעטייטשט וואלט מען דאס געדארפט אליין זאגן. און דער רבי האט געדארפט בחסדו הגדול נתן מלח טוב עין הוא יבורך כי נתן מלחמו לדל, דער רבי האט דאס אויסגעטייטשט און געזאגט בפה מלא אין אמסטערדאמער קידוש לבנה אותיות אז דא רעדט זיך דער זעלבער ענין ווי י"ט כסלו, ס'איז געווען א קטרוג י"ט כסלו בנוגע צו די גילוי פון תורת החסידות פון אלטן רבי'ן, ס'איז געווען א קטרוג י' כסלו, ס'איז פאר י"ט כסלו, בנוגע צו די תורה פון רחבות הנהר, הבנה והשגה, בהרחבה, בינה, פונעם מיטעלן רבי'ן, על דרך זה י"ב תמוז, ועל דרך זה, ובאופן אחר לגמרי מיט א נייע קטרוג בנוגע צו דער נייע גילוי ווי דאס איז אין דור השביעי, די תקופה חדשה פון ביאת המשיח. באריכות'דיגע שיחה, באריכות הביאור ובהדגשה, די חילוק פון די קטרוג וואס איז געווען פארן אלטן רעבן, בשעת'ן אלטן רעבן, א לאנגע פארברענגען און דער רבי האט דאס גערעדט בשעת די תקופה פון משפט הספרים, און קלאר כמעט אויב ס'האט נאר געפעלט עפעס די מילות הקישור און מילות החיבור און קלאר אויסגעטייטשט אזוי ווי דעמאלט איז געווען א פריערדיגע קטרוג מיט א שפעטערע קטרוג, אז דא די גילוי פון חסידות אופן של נקודות נקודות, דערנאך איז די גילוי פון חסידות חבד איז געווען א פרישע קטרוג, האט דער רבי דא געזאגט דאס איז יעצט א נייע קטרוג, א נייע קטרוג ווי דאס איז חסידות חבד אין אן אופן פון כתר ופלגי כתר, כתר לשון יוצא דופן, מלך המשיח יתקן העולם כולו לעבוד את השם ביחד, אז אהפוך אל עמים שפה ברורה, דער ענין פון אז אהפוך אל עמים כתר יוצא דופן א נייע ענין ודוד עבדי נשיא להם לעולם, אויף דעם איז מען נאכנישט מסכים. און לאחרי ה' טבת האט דער רבי געזאגט אז יעצט איז שוין אראפ אלע מניעות ועיכובים קען מען דאס מכריז זיין און מפרסם זיין אז ס'איז דא נאר געבליבן מער נישט ווי ביאת המשיח און בנין בית המקדש השלישי, דאס איז דברים שבכתב. ווי דער כהן גדול פלעגט זאגן יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן, פארקערט, ס'איז נישט פשט אז מ'רעדט דא עפעס נייע עניינים, אין די שיחה שטייט אסאך מערער בהדגשה בהבלטה וכו' וכו', שטארק גרויסע אותיות. ס'איז נישט נאך א י"ט כסלו, דאס איז א נייע ענין לגמרי, דא געווען א קטרוג אויף דער גילוי מדברך שרים רדפוני, דאס איז חינם, מדברך. דאס איז למעלה דא א קטרוג אויף די גאנצע סדר ההנהגה פון דעם רעבן אלס מלך המשיח נשיא השביעי דור השביעי באופן של פרסומי ניסא, און פון דעם איז פחד ליבי. און ס'נישט עפעס א ענין פון פאליטיק, צו דער איז באלעבאס צו יענער איז באלעבאס, דאס איז דאס איז דאס איז דבר הוויה זו הלכה, דאס דאס רעדט זיך וועגן די נשיא הדור, די נשיא פון כל אנשי הדור, און ווי דער רבי האט געזאגט בנוגע צו די ספרים אפילו אויכעט פון די אנשי אבשלום. ס'דא זאכן אמאל וואס מ'דארף עפעס אויסטייטשן, ס'דא זאכן וואס מ'דארף טראכטן. אמאל איז דא א זאך ווי דער רבי נוצט דעם לשון ס'ווארפט זיך אין די אויגן, דאס איז בולט, דאס איז בגילוי, מ'קען דאס זען, נאר וואדען אמאל אזא אפילו אזא זאך וואס ווארפט זיך אין די אויגן, איז אז מ'קוקט נישט גלייך און מ'קוקט פון אונטן קען מען דאס נישט זען. דער רבי זאגט אז מען קען שטיין לעבן א אוצר גדול, די שיחה הידועה י' שבט תש"ל, מען קען שטיין לעבן א אוצר גדול, אבער ער שטייט מיטן אנדערן זייט אז ס'איז פנו אלי, דער היפך פון פנים, שטייט מען לעבן דעם אוצר און מען זעט עס נישט און מען דארף אים, איינער דארף אים פשוט ארויסדרייען און מען זאל זען דאס וואס שטייט פאר די אויגן. בימינו אלה. בהמשך צו ה' טבת תשמ"ז און מ"ח און מ"ט און נ' און א' און ב', ווי דער רבי האט געזאגט אז ס'איז שוין נקבע געווארן, שוין געווארן א עת רצון ויום סגולה לדורות, אזי בשעת א איד גייט, וואו ער גייט און ווען ער גייט, איז ער זאל וויסן זיין אז ער איז אונטער די הנהגה. לב מלכים ביד הוויה, אפילו בשעת ער דארף זיך ער דארף גיין צו יוסף הצדיק איז דאס זאל אפילו די מלכות של חסד איז דאס אונטערגעבויגן אונטער די חוקים פון תורה און מצוות בכל הפרטים. לאחר דאס איז שוין נקבע געווארן און עס דאס איז געווארן א סדר קבוע איז נתעורר געווארן א נייע ענין. מען וויל נישט רעדן וועגן דעם, מען שטופט עס אוועק, דאס איז עפעס נישט געשמאק, פארוואס דארף מען רעדן וועגן אזעלכע זאכן, פארוואס דארפסטו זיך אוועקשטעלן דא אין סעווען סעווענטי רעדן זאכן מען זאל האבן טענות צו דיר, קען דאך רעדן געשמאקע עניינים, זאג עפעס א גוטע א ווארט אין חסידות, זאג עפעס א דבר הלכה, מען וועט דיר נאך דאנקען אויף דעם. פארוואס דארף מען דא רעדן עפעס אומעטיגע זאכן, מען וועט נאך זאגן אז דו רעדסט פאליטיק. דאס איז נישט קיין פאליטיק, דאס איז דבר הוויה. דא האנדלט זיך וועגן דעם בנין פון נשיא הדור. נשיא הדור וואס נישט נאר א נשיא הדור בעבר אף כאן נאמן ומשמש בהווה. און די מציאות איז בימינו אלה בימים ההם בזמן הזה בפועל איז דא א גאנצע ערעור מיט א גאנצע קיטרוג צו דאס איז א ענין פרטי און דאס באלאנגט צו אנשים פרטיים אדער צו א ארגון פרטי צו א ועד פרטי וכו' וכו' צו דאס באלאנגט צו יעדער ליובאוויטשער חסיד וואס גייט יעדער ליובאוויטשער חסיד אין דעם וואס גייט אין דעם בנין, וואס דאווענט אין דעם בנין, זאגט א תפילה אין דעם בנין, איז מתפלל, לומד תורה און טוט מעשים טובים אין דעם בית הכנסת און בית של תורה, תפילה גמילות חסדים. און מ'האט ארויסגעגעבן אויף דעם שווערע דאלארן בגשמיות, מיט גאנצע עניינים מיט אין ערכאות של גוים וכו' וכו', און די שאלה וואס דא ליגט על שלחן מלכים, לב מלכים ביד הוויה, אט דער שאלה ממש, צי דאס איז א נכס פרטי וואס באלאנגט צו א ארגון פרטי, דאס איז נישט קיין פאליטיק, דאס איז א זאך וואס איז נוגע צו יעדן חסיד און צו יעדע איד פון אנשי הדור, מען וויל דן זיין אין ערכאות של גוים, צו אט די ד' אמות וואו מען געפינט זיך דא, וואו מען זיצט דא ביי פארברענגען ה' טבת, צו דאס איז א נכס פרטי וואס באלאנגט צו א ארגון פרטי און צו אנשים פרטיים, צו עס באלאנגט צו כללות עדת החסידים, אט אזוי ווי דער פריערדיגער רבי האט אויסגעשטעלט, אזוי ווי דער רבי האט דאס אויסגעשטעלט. אט דער זעלבער ענין וואס איז געווען ה' טבת אז דער רבי זאגט מיט, עס פאלט מיר איין אין מחשבה וואס וועט זיין מיט די בנין, איז דא א פרישע קיטרוג איך פארשטיי נישט אין דברך פחד לבי. פארשטיי אין סרים רדפוני קען מען יא פארשטיין, וואס איז דאס למעלה וועלכע קיטרוג אויף וועלכע ענין, און ווען די משפיעים קען דאס מסביר זיין בסגנון ווי זיי פארשטיין וכו' וכו', אט די מציאות בפועל ובהווה איז אז ס'איז דא א שאלה, ס'איז דא א שקלא וטריא, א שקלא וטריא, און בשעת מען פרעגט אין ערכאות של גוים וואס זענען די צוויי צדדים, וואס וויל דער און וואס וויל דער, איז איין צד זאגט מיר ווילן טון אזוי ווי דער רבי וויל, און אזוי ווי מען וועט אונז הייסן על פי תורה, דורך רבנים וכו' וכו'. בשעת מען פרעגט ביי דעם צווייטן צד זאגן זיי דאס איז אונזער א פריוואטע זאך און מיר גייען נישט זאגן וואס מיר ווילן טון. אט דאס איז די מציאות בהווה. דאס איז די מציאות בהווה בפועל ממש. ס'איז נישט קיין געשמאקע זאך רעדן וועגן דעם, כאמור לעיל מ'וועט זאגן מ'האט גערעדט פאליטיק, וואס דארף מען אויסנוצן ה' טבת אזא מין עת רצון אויף רעדן פאליטיק, דאס איז נישט קיין פאליטיק. דאס דעם רבינ'ס בנין, דאס דעם רבינ'ס מוסד, דעם רבינ'ס ד' אמות, וואו ער איז עומד ומשמש, און מען וויל חס ושלום עס אריינווארפן אין פריוואטע הענט. אויף אז אזא זאך זאל זיך נישט לייגן אין די אויגן, דאס איז זיך ווארפט זיך אין די אויגן, אזא אז מען זאל דארפן דאס מסביר זיין און מדגיש זיין און מבליט זיין און מפרסם זיין און רעדן וועגן דעם און פארברענגען וועגן דעם, הו הו, דאס איז דער זעלבער ענין, דאס איז היינו הך, דער זעלבער ענין, די זעלבע שאלה. און ווי דאס איז נתגלה געווארן בשעת מען האט אפגעדרוקט די שיחה די הנחות. די הנחות וואס איז געווען וואס דער רבי גערעדט דעמאלט האבן געמאכט שינויים מפליגים אין די הנחה אין דעם רבינ'ס ווערטער בכדי מען זאל עס צופאסן אויף דאס וואס זיי ווילן. דאס איז געווען די מציאות, מען האט גענומען א הנחה פון א שיחה וואס דער רבי האט גערעדט וועגן די קיטרוג וואס איז דא בנוגע צו ה' טבת, און מען האט געמאכט אין די הנחה שינויים אז מען זאל דאס צופאסן אויף דאס וואס זיי ווילן טענה'ן אין ערכאה של גוים. בשעת דער רבי האט גערעדט וועגן שלימות הארץ האט דער רבי געזאגט, וואס וועט צוקומען נאך די פארברענגען, אז מ'וועט שוין מער נישט געבן קיין געלט אויף די עניינים וואס דער וואס רעדט ביי די פארברענגען מאנט וועגן דעם. איז דער חשד איז שוין נישט דא, קיין געלט שוין לאנג נישט דא. איז וואס וועט צוקומען? ער וועט האבן נאך טענות מיט פרישע טענות, דאס איז א זאך וואס מען דארף וועגן דעם רעדן. דער רבי האט אויסגענוצט א פארברענגען, א י"ב תמוז פארברענגען מיט א ט"ו תמוז פארברענגען, שבת פרשת פנחס וכו' וכו', אז מ'זאל רעדן וועגן דעם וואס דאס איז דא א קטרוג. יבוא ויאמר ויטען און וועט פרעגן, ווער בין איך, איך בין דאך א קטן שבקטנים. וואס ווייס איך, ס'איז דא ראשי אלפי ישראל, און דער זאגט באופן כך, און דער זאגט באופן כזה, פון וואנען ווייס איך וואס מ'דארף טון, איך וועל טון מיין עבודה במנוחת הנפש ומנוחת הגוף, איך זיץ און לערן חסידות אדעתא דנפשיה, מ'זאל מיר ניט שטערן, און עד בהרחבה, היינט קען מען דאך לערנען באופן אז ס'איז ממש אזוי ווי ימות המשיח, ס'וועט זיין עס וועט נישט זיין די אלע טרדות ינוחו פון די מלכיות וואס שטערן לערנען אלע גזירות לא יהיה להם נוגע מבטל אלעס גוט און פיין וואס דארף איך זיך אריינלייגען די אלע עניינים וואס איז שייך צו גרעסערע און בעסערע און גרעסערע פאליקאנטן און אדוואקאטן וכו' וכו' וואס איז דאס נוגע צו א בחור צו א תמים צו א באלעבאס א יונגערמאן וואס דארף האבן א קביעות עתים לתורה דארף לערנען, דארף דאווענען בציבור און דאווענען אדעתא דנפשיה און לערנען אדעתא דנפשיה און טון די מבצעים וכו' וכו', וואס איז מיר נוגע אט דאס וואס דער יענער, דער מיט יענעם דינגן זיך אין ערכאות של גוים? דאס איז דעם רבינ'ס בנין, דאס איז נוגע צו דיר, דאס איז דיין בנין, דאס איז שייך צו יעדן חסיד, דאס איז נישט עפעס א פריוואטע זאך. דו ווייסט נישט וואס מען דארף טון, איז דא א הוראה אין תורה, אין תורה איז דא א הוראה, און בשעת מען ווייסט נישט וואס מען דארף טון, עפנט מען אויף א שולחן ערוך, און אז מען פארשטייט נישט שולחן ערוך, עפנט מען א קיצור שולחן ערוך, צו אז מען פארשטייט נישט קיצור שולחן ערוך, קוקט מען א קיצור שולחן ערוך אויף ענגליש. דער רבי האט אויסגעשטעלט אפילו אין א זמן פון א חשך יכסה ארץ, איך וויל נישט מען זאל זאגן לכבוד עצמו הוא דורש, אבער דער רבי האט דאס געזאגט אפילו אין אזא זמן, אין אזא זמן, אז ס'דא א סדר על פי תורה, ס'דא א סדר מען זאל פרעגן ביי חסידישע רבנים וכו' וכו'. קען מען וויסן אז דאס וואס דער רבי וויל, ס'איז דא, ס'איז בהישג יד, אז איינער וועט זאגן אז ביי אים איז דא א ספק וואס דער רבי וויל, עמלק איז בגימטריא ספק. ס'איז נישט שייך במציאות אז דער רבי האט אויסגעשטעלט אזא סיסטעם אז ס'וועט קומען א צייט און יעדער איינער קען טון אט דאס וואס ער וויל, כרצון איש ואיש, איש זה מרדכי און איש זה המן. דער רבי אין די שיחה רעדט אז כרצון איש ואיש ווי דאס איז אז ס'איז אונטער שולחן ערוך וכו' וכו' אין די שיחה פון ה' טבת ז' טבת נ"ב אבער אז ס'זאל קען זיין איש יהודי אדער איש צר ואויב און יעדער קען בוחר זיין און דער רבי האט אונז געלאזט מיט ספיקות וכו' וכו' און קיינער ווייסט נישט וואס ס'איז היפך המציאות היפך אפילו פון שכל אנושי שכל אנושי פארשטייט אז א בשר ודם וואס פאר א בשר ודם זאל נאר זיין א פשוטע בשר ודם מיט כוחות מוגבלים, נישט א רבי, א פשוט'ע בשר ודם, בשעת ער לאזט איבער א הנהגה גיט ער הוראות און זאגט וואס מען דארף טון, און ער וועט נישט לאזן זאל זיין א מעמד ומצב, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. על אחת כמה וכמה אז א מענטש זאל זאגן אז ביים רעבן. אז דער רבי האט געלאזט אויף אזא מין אופן אז ס'איז דא א ספק און מ'ווייסט נישט וואס צו טון, און ממילא מיש איך נישט אין דעם, איך וויל נישט וויסן פון דעם, איך וויל זיצן לערנען חסידות, און איך וויל מנוחת הנפש, מנוחת הדעת, הרחבת הדעת, מנוחת הנפש, מנוחת הגוף, און איך ווייס נישט, ס'איז דא כל מיני ספיקות, ס'איז לא ימלט, ס'איז נישט שייך במציאות אז מ'זאל זאגן אזא מין זאך אז דער רבי אלס אן איש אחראי, נישט אלס רבי פון די נשיא חבד און נישט אלס נשיא השריעה, אפילו אלס א איש אחראי, זאל לאזן אזא מציאות אז מ'זאל נישט וויסן וואס מ'דארף טון. ס'קען נישט זיין, ס'איז נישט באפשרי. א געזונטע מענטש, א נארמאלע מענטש, אויף וויפיל ער איז א נארמאלע מענטש, פארשטייט אז ס'מוז זיין אז דעם רבינ'ס תורה איז תורה אור, די הוראות ברורות תורה אור, תורת חיים, א הוראה בחיים וואס מ'דארף טון היינט היום הזה ה' טבת תשע"ג, מה הוי' אלקיך שואל מעמך קען זיין אינעם רבינ'ס תורה קלאר. און מען דארף נישט זוכן שטארק, מען דארף נישט עפעס מעיין זיין אין ספרים און אויפטרעפן אסאך מאמרים און קענען גאנץ ס"ו און גאנץ ע"ב אויף אויסנווייניג, דאס איז קלארע דיבורים, דער רבי האט גערעדט קלארע דיבורים ווי אזוי ס'דארף זיין, וואס ס'דארף זיין, און בכל מקום שיש ספק האט דער רבי געזאגט מען דארף פרעגן ביי רבנים. זיכער נישט אזא מין מעמד ומצב אז דער רבי זאגט און שרייבט א דאקומענט. און שרייבט א שטר און שרייבט וואס ער וויל זיין רצון זאל זיין, דערנאך וויל מען זיך אוועקזעצן און מגלה זיין וויסן דעם רבינ'ס רצון, מען זאל זאגן אז מיר אונז איז דאס נישט נוגע, מיר גייען נישט גיין צו רבנים, מיר גייען נישט גיין ערגעץ נישט, פערצן רבנים האבן געשריבן א בריוו, פערצן צו 12, איך געדענק נישט די נומבער, האבן געשריבן א בריוו, דאס איז נישט יעצט, תשנ"ה, און געשריבן מ'זאל זיך אוועקזעצן ביי רבנים, זיך אוועקזעצן מגלה זיין וואס דעם רבינ'ס רצון, געווען דא א איד, אפשר פאררעדט מען זיך, אפשר בעסער אז מען פאררעדט זיך, געווען דא א איד, זאל האבן א ליכטיג גן עדן ר' זלמן גורארי, און אים האט געארט בכל מאודו בכל לבבו בכל נפשו ובכל מאודו אז דער רבי'ס רצון זאל מקוים ווערן, איז ער יא געווען גערעכט איז ער נישט געווען גערעכט דארף זיך אוועקזעצן און דן זיין, און ער האט אריינגעגעבן אין דעם כל כוחות נפשו, און מיט דעם האט ער געלעבט, און מיט דעם איז ער אוועק, און ס'האט אים געארט, ס'האט אים עס גענומען צום הארצן. און וואס האט מען אויף אים געזאגט? האט מען אויף אים געזאגט, ער איז א בעל מחלוקת, ער רודערט, פארוואס זאל קען מען נישט זיצן איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו? וואס דארף מען מאכן אומעטיג אויפן הארצן? וואס דארף מען זיצן דא ביי פארברענגען ה' טבת א מוצאי שבת, מען קען הערן א חסידישע מעשה, א חסידישע מלוה מלכה, מ'וועט אהיים גיין און קומען זאגן אין בני בית א נייע מעשה, א נייע מופת פון רעבן, פארוואס דארף מען זאגן אז ס'איז געווען אזעלכע מענטשן וואס דער רבי האט געשריבן קלאר ברור וואס ער וויל זיין רצון ווי די הנהגה זאל זיין, און זיי האבן געזאגט אז אונז איז דאס נישט נוגע, האט מען זיי געזאגט אז ס'איז דא א טענה זאל מען גיין זיך דורכרעדן ביי רבנים. האבן געשריבן א בריוו, צען צו 12 צו 14 רבנים, אז אזוי דארף זיין די סדר, און זיי האבן געזאגט זיך אויסגעלאכט פון די גאנצע מעשה, אזוי ווי דער מוחזק כל דאלים גבר איז דאך א סדר אויכעט אין תורה, צו וואס א מחלוקת איז דאס א ענין פון סילוק, ס'איז א ענין פון בירור, סילוק איז ביי זיי זיכער דא דערין, אז דאס איז א סילוק לגמרי. כל דאלים גבר. די געווען דא א איד, געווען א איד, ער פלעגט דא זיצן מיט דעם זעלבן מייקראפאן, דעם זעלבן בית כנסת, דעם זעלבן בית מדרש, און ער פלעגט שרייען, יעדע געלעגנהייט פלעגט ער וועגן דעם שרייען, דער רבי האט געזאגט וואס ער וויל זאל זיין, מען האט אים איגנארירט, מען האט אים איגנארירט, מען קען מאכט א גאנצע ספר, מען קען שרייבן אלע זיינע תולדות, און ס'ליגט אין שופלאד, און מען נעמט עס אראפ מזמן לזמן, בשעת מען וויל ליינען א געשמאקע מעשה, זאגן פאר די קינדער מוצאי שבת, און דערביי געבליבן. און שטייט מען שטייט דא היינט תשע"ה האט די זעלבע מענטשן די זעלבער ענין און די זעלבע ענין בפועל ממש, ס'דא א שאלה וואס וועט זיין מיט דער בנין, און מען זיצט דא רואיגערהייט, מען זיצט ביי א פארברענגען, בשעת עס זעצט זיך אוועק איינער שטעלט זיך אוועק רעדן וועגן דעם, איז קוקט מען אים אן עפעס א משוגענער, איך ווייס נישט, איך בין פונקט געווען דער דער פרייטאג האב איך גערעדט מיט א איד א סלאנימער חסיד, אין סלאנים איז דא שווארצע סלאנים און ווייסע סלאנים, און ער באלאנגט צו וואס הייסט די שווארצע סלאנים. דערציילט ער מיר א מעשה, די שווארצע סלאנים איז געווען ביים רעבן, איין אט דעם אט דעם ערב שבת, און דער רבי האט אים געזאגט ער דארף עפענען נאך שולן, זאגט ער דער רבי האט נישט מיט וועמען, ער האט דאך נישט אזויפיל חסידים, ער האט דאך נישט מיט וועמען צו גיין צום טיש, האט אים דער רבי געזאגט אין א שול דארף מען מער נישט ווי צען מענטשן, און דאווענען דארף מען אויך מער נישט ווי שישים מתפללים. אבער בכדי די שישים מתפללים זאלן קומען אין שול דארף מען האבן נאר איין מענטש, אבער דער מענטש דארף זיין, אזוי זאגט ער, דער רבי האט אים געזאגט, שווער צו גלייבן דער רבי האט גענוצט דעם לשון, אבער אזוי האט מיר יענער איד געזאגט, דער רבי האט געזאגט פארן סלאנימער, בכדי די שישים מתפללים מיט די פיר מענטשן זאלן קומען אין שול דארף מען האבן נאר איין מענטש, אבער דער מענטש דארף זיין א געזונטע משוגענער. אזוי האט ער מיר דערציילט. איך ווייס נישט דער רבי האט געזאגט דארט די ווערטער צו א אנדערע ווערטער, אבער דער תוכן איז א ריכטיגער תוכן. בשעת א מענטש שטעלט זיך אוועק און רעדט וועגן דעם, זאגט מען, נו, ער איז עפעס משוגע לאותו דבר, און ער מאכט קאליע דעם גאנצן פארברענגען. דער רבי'ס רצון וועט מקוים ווערן, רצון יראיו יעשה, און ווי דער רבי האט געזאגט בנוגע צו ה' טבת והיא לא תצלח. די ווערטער מיטן זעלבן ניגון, והיא לא תסלח, דער רבי איז רצון וועט מקוים ווערן, די שאלה איז מיט א שעה פריער צו מיט א שעה שפעטער יא פאר שחרית קודם, די שאלה וואס צו מיר וועלן האבן א חלק אין מקיים זיין דעם רבינ'ס רצון אזוי ווי מ'איז געזעצן דא ה' פאר ה' טבת און מ'האט געזאגט תהלים בדמעות שליש וכו' וכו' אט אזוי איז נוגע היינט, דער רבי האט געשריבן וואס ער וויל ווי מ'זאל זיך פירן מיט זיינע מוסדות, דער רבי האט געשריבן וואס ער וויל זאל זיין אין סעווען סעווענטי, דער רבי האט געשריבן וואס ער וויל זאל זיין מיט די שכונה, און אין די אלע עניינים הן בנוגע צו די מניינים אין די שכונה, און הן בנוגע צו דעם וואס דער רבי האט געשריבן וואס די הנהגה זאל זיין נאך ג' תמוז, און הן בנוגע צו סעווען סעווענטי, און הן בנוגע צום בית דין, איז דאס אלץ דער זעלבער ענין מיט דער זעלבער תוכן מיט דער זעלבע הדגשה, די שאלה איז דאס איז א ענין פרטי מיט א נכס פרטי און בניינים פרטיים מיט א כשרות פרטית מיט א שול פרטי וכו' וספרים פרטיים וכו', צו דאס באלאנגט צום רעבן און דער רבי וועט אויספירן בפועל ממש. לחיים לחיים א יישר כח. נאר געוואלט צולייגן. נאר געוואלט צולייגן אז אינטערעסאנט ווי דער שופט קוקט אויף דעם גאנצן ענין, איז די וואס געפינען זיך אין בית המשפט אמאל און די וואס פארזינדיגן זיך ווייסן אז בדרך כלל דער שופט זיצט אויף א בימה, דערנאך איז פאראן א ספעציעלע פלאץ פאר די לויערס, דערנאך זיצן די בעלי דין צי די וואס קומען זען וואס טוט זיך דא ביי דעם ענין פון די שול, האט דער אייבערשטער געהאלפן בהשגחה פרטית וואס נישט יעצט איז די צייט אויף דעם, אז ס'זיצט א שופט וואס פארשטייט דא, און האט זיך גלייך אוועקגעזעצט נישט אויף זיין פלאץ, ער האט אויסגעטאן, די אלע ווייסן אז א שופט זיצט זיך מיט א ספעציעלן כאלאט אזא, אזא ספעציעלע גלימה, אויסגעטאן דעם כאלאט, האט זיך אוועקגעזעצט מיט די לויערס און זאגט זיין סעקרעטערי, זאגט ער דאס איז א פעמילי דיספיוט, ס'איז א ריב משפחתי, ס'איז נישט א רעגולער קאורט קעיס, מילא וויל איך זיצן כאילו זען, ס'איז גאר אנדער, קוקט אויף דעם גאר אויף א אנדערע אופן, איז דער אייבישטער וועט העלפן אז ס'וועט זיכער זיין א דידן נצח, און מ'זעט דאך ווי דער שופט פירט די אלע עניינים וואס נישט יעצט איז די צייט אויף צו רעדן, ס'האלט נאך ערשט אין אנהויב, ס'איז נאך אלץ א הקדמה שבהקדמה, הגם מיר האבן שוין 11 יאר געפטר'ט מיליאנען דאלארן, דעם רבינ'ס געלט נעבעך וואס מ'האט געפטר'ט, אבער אבער על כל פנים, ווי מ'האט פריער, דער רבי האט פריער געזאגט אז דאס איז נישט עפעס א ענין פרטי, אפילו ביים משפט ווען דער רבי האט יעמאלט גערעדט, האט דער רבי געהאלטן אין זאגן, ס'איז נישט עפעס נאר אז ער מאנט דעם מצד זיין עגמת נפש, פאראן צעטלעך פון רבי'ן יעמאלט צו די וואס זענען געווען פארנומען קויפן די ספרים, האט דער רבי געזאגט, דאס איז דאך ענין פון על פי שולחן ערוך, ענין פון א גזילה, דער רבי האט נישט געזאגט דאס איז מיינע ספרים, ס'איז עפעס א וואס איך האב עגמת נפש, דער רבי האט געזאגט יענער איז דאך א גנב, איז דאך א גזילה, איז על פי שולחן ערוך דארף מען דאך וואס גיכער. אפילו איז געווען עפעס א אנדערע איד וואס האט געקויפט די ספרים האט געטענה'ט ביים רבי'ן אז ער אפשר דארף ער קריגן געלט קאמישן פאר דעם וואס האט צוריק אפגעקויפט, האט דער רבי געזאגט נו, אויף דעם דארף מען גיין צו א רב, א בקי אין דינים פון חושן משפט, אויב האט באקומען א פסק פון א רב אז מען דארף באצאלן יענעם געלט זאל דער רבי אלץ באצאלן. און אזוי אויך איז געווען במשך די אלע שיחות דער רבי האט מדגיש געווען אלץ איז דאס ענין פון שולחן ערוך, ס'איז ענין על פי תורה, בשעת מ'האט געוואלט יעמאלט זאגן אז הגם אז על פי למעלה איז באלאנגט עס צום רבי'ן אבער דא למטה אין עולם הזה איז דארף מען צאלן אפאר דאלער, דער רבי זאגט יעמאלט דאס איז כפירה אין אחדותו, זעט דער רבי גענוי דאס איז כפירה וואס הייסט זאגן א זאך וואס דאס איז ס'איז נאר על פי תורה איז נאר למעלה אבער למטה דארף מען רעדן מיט געלט. ס'איז דער רבי האט אלץ מדגיש געווען ווי מ'געדענקט דאך די אלע שיחות דאס איז ווי מ'האט ערשט פריער געהערט פון הרב ברוין אז דאס ענין פון על פי שולחן ערוך נישט עפעס ענין פון פאליטיק דאס איז שולחן ערוך דאס איז דעם רבינ'ס שול דאס ווי דער רבי זאגט דאס איז בית חיינו און נישט שייך קיין פאליטיק אין בית חיינו בית חיינו האט דער רבי געזאגט אין נ"ב דאס איז בית חיינו נישט נאר פון אונז נאר פונעם גאנצן דור פון כל אנשי הדור במילא ווי מ'זעט דאך טאקע וואס איז געווען אין די לעצטע טעג, נישט היינט געדאכט, ווען מ'האט געשטאכן דעם בחור, האט עס אפגעקלאנגען אין די גאנצע וועלט, די גאנצע מידיע, די פרעס און די תקשורת אין די גאנצע וועלט האט גערעדט, און אינטערעסאנט בהשגחה פרטית די וואס האבן געזען די צייטונגען און האט מען עס געשריבן אויף אופן אויף וואס איז סעווען סעווענטי, אפילו די ניו יארק טיימס מיט די אלע אפילו לינקע צייטונגען האבן באשריבן סעווען סעווענטי אז דאס איז א פלאץ וואס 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 חסידים האלטן אז דאס איז זייער סעקאנד האוז, און דא חסידים וואס וואס האלטן אז די רבי איז משיח, ממש מ'האט גערעדט אויף א אופן חיובי וואס סעווען סעווענטי איז, מ'רעדט דאך אפילו לינקע פרעס, מ'זעט דאך אלץ השגחה פרטית ווי סעווען סעווענטי איז א זאך וואס רירט אן אין די גאנצע וועלט, עס זאל טאקע דער אייבישטער העלפן אז ס'זאל זיין דידן נצח אין אלע עניינים און בעיקר דידן נצח אז מ'זאל זען די התגלות פון רבי'ן מלך המשיח תיכף ומיד ממש, דידן נצח. It is my pleasure now to call on a friend of mine and a dear friend of everyone who had the זכות for many years until this גלות, complete this גלות, to be the editor of the Moshiach Times, who was זוכה the Rebbe should be מגיה this, Reb David Sholom Pei from Tzivos Hashem. Rabbi, why didn't you speak in English? So it's so urgent what you were saying. I only caught every other word. I only got a few נקודות. לחיים, לחיים, good יום טוב, and a good וואך. חיים. People tonight have been speaking about subject ברומו של עולם of the highest importance. And I don't think that a lot of people know about what's know about what's been spoken. I'm not a gr- fluent Yiddish speaker myself. Excuse me. And all the hot subjects have been spoken about in Yiddish. But the נקודה is that the הימים האלה נזכרים ונעשים. We talk about the things of the past and they happen all over again. We live through them again and the ענינים of ה' טבת are being repeated in court now. I remember being at the פארברענגען and I caught a few words from the speech of the רב which recalled that פארברענגען when the Rebbe revealed that the, the, the issue was not a personal issue, but it was an issue concerning the Frierdiker Rebbe and concerning the Alter Rebbe. That the validity of the, Re- the Alter Rebbe's נשיאות was what was being called in question. And I was very shocked to hear that. And then the Rebbe went on to say, What do you think is going on here? He doesn't just want the books, he wants the building. So you know what that means? That means to every one of us, what does ה' טבת mean? You know, everybody, the יום טוב of the books. Everybody, the יום טוב of the books. No, it's not just the books. And, and that we have to thank Sholem Ber Avtzon for pointing out what Judge Sifton said. I'm going to repeat what, this was new to me. I never heard this before. That the judge had a clerk who was a מוסמך. You, you weren't here. You heard that? Oh, you know. So uh, a מוסמך from Yeshiva University, and, the, and he listened to the whole, and the judge said to, to this Jewish rabbi, to this rabbi, what do you think about the whole case? He says, simple case of inheritance. Person has possessions, is gone, inheritance goes to the family. He's the living descendant, the grandson. The judge said, האסט א גוי'אישע קאפ. I used to have a teacher when I was in grade 8. He was not Jewish. He grew up with Jews, though. And when we would say something stupid, he would say we had a גוי'אישע קאפ. Maybe I didn't understand Sholem Ber right, but I didn't, didn't quite hear that. But that's what I thought he said. That it wasn't about an inheritance at all. The judge said you missed the whole point of the trial. The whole point was about what is the Nesias of a Rebbe. So this means in simple terms, to pertinent to ourselves as individuals, that if Chas v'Shalom the case had gone some other way, we wouldn't be sitting here today. This building wouldn't belong to us. It would be his property. It would be private property. He could call the police and have us all evicted. Simple as that. Like they say in Hebrew, Titayer la'atzmecha. Tu te rends compte. Can you imagine? Wouldn't be sitting here. And according to what the Rav just said, it's replaying itself right now in court. That's the Nakuda. When Hey Tavis took place, I remember vividly, I said this here once a few years ago, I was sitting, it was a, a very quiet day. In the, I was pretty much alone in the office where I, I was working on at 332 Kingston Avenue. 332 is Gematria Menachem Mendel. And I, I look out, it was around noon, it was a nice day. And I see people running in the street. I, I said, what are they running for? And, and I, I went out to see what's going, and they said, Dida Notzach. So I also ran. Came to 770, and it was just unbelievable. I heard this year that the Rebbetzin said she never saw such rejoicing since Yud Beis Tammuz of the Frierdiker Rebbe when he was freed from prison. And what was all that rejoicing? If you think back on uh, those of us who were there, it was a tremendous release of unspoken tension. We, we didn't think about it. That we were, we didn't, I mean, everybody was concerned and people were doing all kinds of things, but it was only after the judgment came out that we realized how much pressure we had been under and how concerned we were, and therefore this burst out into a tremendous expression of joy, and, and I would um, suggest expression of love for the Rebbe. People were dancing with joy because of their great love for the Rebbe. The Rebbe had been going every day to the Ohel. This was shocking and very disturbing. Every day, cold weather, fasting every day for the how many weeks? Six weeks. The Rebbe never went on Rosh Chodesh, but during that time he went on Rosh Chodesh as well. He went every day except Shabbos. What in 1943, Tovshin Gimel, the Rebbe wrote his first book. The Frierdiker Rebbe claimed it as a masterpiece. Master, if you look in the introduction, the opening pages of the Yom Yom, which my dear colleague, I don't know why, put it at the back of his edition. It should be in the front. A masterpiece with 383 chambers. The Rebbe being a Nasi, is an expression of Yechida Shebenefesh, everything is expression of Yechida Shebenefesh, Atzmius. And therefore, when he writes a book about Yom Yom, he selects the Etzem Inyan of that day. So what is the, the Etzem Inyan of Hey Tevis? Right here, we have it. When Moshiach vet kommen, wird man sehen die Meile von Haidah und Tmimis. When Moshiach comes, we will recognize the greatness of Haidah. What is Haidah? It says here in English, acknowledgement and belief. Haidah means you acknowledge that somebody else is right. Okay, you're right. I feel that I'm right, but I, I'm going to say you're right. That's Haidah. I give in, I admit that you're right. מודה אני, אייבערשטער, you're right, not me. Of Haidah and, to, and תמימות. What is תמימות? תמימות says, תמים תהיה עם השם אלוקיך. You should be תמים with the אייבערשטער. Rashi teaches up that you should accept everything that happens from good or for bad, from שמים, with a whole heart. And if you will do that, the Beis Yehuda teaches up further, you'll have a גליקלעכע לעבן, לעבן, you'll have a very happy life. That's what it means תמימות. ערנסטקייט, sincerity. Yeah. וואָס אַלע גלויבן באמונה טהורה אין גאָט ברוך הוא, which means believing in the אייבערשטער with a pure belief און אין זיין תורה ומצוות. תלמוד, פאַרשטאַנד, understanding, שכל, intellect, איז דער גרעסטער פאַרשטאַנד. Talmud is the greatest understanding, but the greatest understanding האָט אַ גרענעץ. As much as you understand it has a limit. אָבער הודאה, גלויבן, but believing, גלויבן איז אַ געפיל, אָן אַ גרענעץ, it has no limits. Believing has no limits. As smart as you are, your brilliance has a limit. מלך המשיח וועט געבן צו פאַרשטיין דעם מעשה גדול פון דער תמימות. The מלך המשיח will give us to understand how, what is מעשה גדול, how great it is, תמימות. תמימות is believing, accepting everything מן השמים בהשוואה, with equanimity, equal. It's, uh, everything is מן השמים לטובה. האַרציקע, ערנסטע עבודה. Uh, Arik Raskin pointed out to me, it says, מלך המשיח, המלך המשיח is Gematria מעשה גדול, which says right here, last sentence of the day. המלך, it says מלך המשיח. If you add the ה"א, המלך המשיח, המלך המשיח וועט געבן צו פאַרשטיין דעם מעשה גדול. מעשה גדול is the ענין of המלך המשיח. And he will give us to understand what is the מעשה גדול, believing in the אייבערשטער, doing exactly what he wants. Very often, I've been, often been asked to speak about the answers of the Rebbe on the covers of the Moshiach Times. One answer, all the different answers are about details. You know, a, a Hanukkah cover came in, the Rebbe asked for a dreidel. Another time, we gave in a, a, a cover that had five candles lit because I, I want to make sure that nobody would think that you should light candles on Shabbos. The fifth light never comes on Shabbos, so I put five candles lit. And the Rebbe said all eight candles should be lit. These were details. Should be a girl in a separate corner. Should always be a boy and a girl. Not just a boy, not just a girl, but they should, it should be צנוע, modest. But there was one answer that wasn't about a detail. There was one answer was in השקפה. It was like this. And it has to do with what, what uh, the Rav was saying. The idea was for Tu B'Shvat, which is coming up in a, in a few weeks, in a month's time. And the idea was that the spy is sitting on a crane, and the crane, of course, is coming out of his attache case, which is equipped for every uh, occasion. And he has a boy and a girl helping him to plant trees. And the crane is lowering the trees into holes, and they're digging the holes. And each, the trees are all lined up on the ground, you know, like they wrap trees in, in sackcloth. And the trees are labeled. And there's a tree that says אהבת ישראל, and there's a tree that says Tzedakah. and there's a tree that says tefillin, and there's a tree that says mezuzah, and there's a tree that says Torah, and there's a tree that says Torah education, because learning Torah, Torah educations were different mivtzoyim. All the mivtzoyim were there. Except for one. I didn't put a tree that said family purity, because I thought, what a, kids don't know what this means. However, the Rebbe had spoken in Sichas to children about the importance of telling the truth. Before Rosh Hashanah that year, in the month of Elul, the Rebbe spoke a whole Sikha about telling the truth. So I had a tree there about telling the truth. So we had two or three trees about Torah, because there a couple of mivtzoyim are about Torah. Torah books, having Torah books, learning Torah, and making sure every kid has Torah education. The answer came back from the Rebbe, very sharp answer. Haytachen, v'kama mihamivtzoyim huchpelu, you doubled up some of the mivtzoyim, v'kama hem nishmat, underlined, underlined, exclamation mark. How dare you leave one out? Well, I really hadn't doubled up on any of the mivtzoyim, though the word Torah was mentioned 3 times, but there was no doubling over. So I'm not sure why the Rebbe said that. But how dare you leave one out? You don't understand what I'm saying. Once the Rebbe said, it gives you a headache, take an aspirin. But don't edit my words. Don't change the way I said things. Speaking of Tu B'Shvat, that reminds me that on Yud Beis Tevis, after the week of celebration, the Rebbe said a very harsh sikha and criticized overdoing it, especially Erev Asara B'Tevis, when people did not stop when the Rav said that they should stop imbibing. And he said it's 30 days until Yud Shvat Yom Elula. The Rebbe had set up in the year before that everybody should have an Aseh L'Charav. Therefore, the Rebbe demanded that in the next 30 days, every 10 days, a person had to report to his Aseh L'Charav the Haisafas that he had made in learning Torah and in out and reaching out to others. On the 20th of Tevis, on Rosh Chodesh, and then the third time on Yud Shvat. This was demanded equally of everybody, and everybody responded. It was a month of tremendous, intense avodah across the board. And I remember people commenting on it, that there had never been a time like that in their whole experience in Lubavitch. These were my friends. So I don't know about the older Hasidim. I guess during the times of the, when the Frierdiker Rebbe was in danger, it was similar. And like I said before, we talk about these times, therefore they should be recalled and reenacted. So I would suggest to everybody here, B'nai Matzia l'kulam, afilu shalom medabrim Anglit, shebe yomim haboim ad yud shvat, kol eser yomim limsor duch, la'aseh lecha rav, al ma shat oseh, v'ma shohisafto, b'limud ha'torah, b'atzmecha, u'b'nei beisecha, v'im ha'acherim, ad sheyadim agas. That every person should report every 10 days to their mashpia, to their aseh lecha rav. If they don't have one, they should get one immediately, even before they go home tonight, if they see an appropriate person. And report every 10 days what you're doing. I remember I made a chart. With us, Torah, Tefillah, Tzedakah, Mivtzoyim, Rambam, with myself, with others. I marked off every day what I was doing. I showed it to my Aselach Harav. He said, very good, good boy, good little chassid. Next week, I want to see more. And, and this is how you have to get ready. Okay. נאך א זאך, returning um, מעשה גדול, Rabbi J.J. Hecht זכר לברכה, the one and only great J.J. Hecht, told a story of a person who came into his office and, and told the following מעשה, that he was in the concentration camps in the Holocaust, and he, along with many others, were taken on a cold winter's night in a cattle car that had no walls, just slats, you know, they were open. It was freezing cold. The car was jammed with people, and he was standing beside an elderly Rav, an elderly rabbi, and the rabbi said to him, I'm cold. Please rub my back, rub my arms. I'm freezing. So he began rubbing. And his arms got tired. And he stopped. And the rabbi said, Don't stop, don't stop. I'm freezing cold. And every time his arms would get tired, he'd want to stop. The rabbi would say, Please, please don't stop. And that went on the whole night. In the morning, when, the, when, when daylight broke, when, the, when it was daylight, they saw that everybody in the car had perished. They were all frozen to death. They were the only two who survived. He, the Rav, because he was rubbing him the whole time, he, because he was doing the rubbing. And the message is מובן לכל. My המלך המשיח means מעשה גדול. And what is the מעשה גדול? גלויבן, belief. Compare with this, by the way, this היום יום with יוד בית טבת, when the Rebbe also says about the limitations of שכל, to put aside your שכל and stop making חשבונות. The Rebbe said, and what the Rebbe said is going to be, and it can't be changed. Rabbi Majeski gives a beautiful משל that if the plane is coming in for a landing, it doesn't help if you run to the back where the washrooms are. You're going to come in with the plane no matter what. משיח is on his way, and there's nothing that can stop it. What does it mean, גלויבן? I would like to share with you two stories. I know I'm getting, it's getting long now. I'm talking a little too long. But they're געשמאקע מעשיות. Okay, so I'll start with the one that's נוגע למעשה, and, and then we'll tell the one about גלויבן. So I forget, you'll remind me. The first one, on, on Sukkot this year, first night of Sukkot, I went to the dancing, and I, a friend of mine took me by the arm, and we danced around like this all night. And he told me the following מעשה. His name is Yisrael Teleshevsky. That at one point, like 25 years ago, he was doing well in business, and, and he had an appointment coming up, יחידות with the Rebbe. And he wanted very much it should be a meaningful יחידות. And he was thinking, what can I do? How do I prepare? This is נוגע to preparing for יוד שבט. How do I prepare to have a meaningful יחידות? And he was asking different people. That year on Rosh Hashanah, the Rebbe said, all the brachas are already איינגעפאקט. You just have to open the פעקעלעך. So one of the people he'd asked for עצות was Rabbi Jacobson, Simon Jacobson. He said, there's your, there's your question. This is how you can have a meaningful יחידות. Ask the Rebbe, how do you unpack the פעקעלעך? He had said this, how do I, un-? he had gone around asking, how do I do this? How do I unpack the פעקעלעך? The brachas are all there. Rebbes just have to unpack. How do you do it? So he's going to ask the Rebbe, how do you do it? Good. He was there with two business partners. They had a deal. Melbourne. They had a deal. There was a hot piece of property that had come up for sale, and their real estate broker had told them, if you grab it, you have to act fast to grab this. It's going for 10 million, which in those days still is. But in those days, even more so, maybe four or five times more so, was serious money. They didn't want to, he and his partners didn't want to commit to the deal without a bracha from the Rebbe. So they decided they're going to have Yechidus with the Rebbe a few days after Rosh Hashanah. They're going to ask the Rebbe. And they, he should be the, the spokesman. He says, no, I can't be the spokesman because I have something private that I want to talk to the Rebbe about. You'll have to ask him. He wants to ask the Rebbe, how do you unpack the Pekelach? He comes up with his son, who's a member of our community today, I believe, and the Rebbe gives him a dollar, the son. And then he stands in front of the Rebbe and he says, Rebbe, I want to ask you, you how am I supposed to unpack the Pekelach? And the Rebbe looks at him and he says, You have a business deal? He says, Yes, but I want to know about unpacking the Pekelach. The Rebbe ignored him and said, When you get back to Melbourne, then you'll know what to do. He says, Yes, but the Pekelach. And the Rebbe said, When you get back, when you return home, then you'll know what, you t- what to do. and if from time to time you'll give a kuk in Shulchan Aruch, דאָס וועט זײַן גענוג. So that was the answer.